Nir malä kɛ nhiam kä nath diaal tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ, jɛn cäŋ kä 29. Ɛnɔ, kä pay 9. Ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ, nyuɔth jɛn ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ naŋ rɛy luɔk ɛn walɛ. Cäŋ 29 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn luk ɛn ŋuandiɛn nɔ. Ɛ rɛy luɔk ɛmɛn walɛ banɛ ti ŋuan lo̱ŋ banɛ kɛ liŋ. Kän kɔn nu nhiam go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn remind kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Dee yɛn ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi banɛ liŋ kä ram kɛl. Kɛ ta̱a̱ ci ŋuan wä kɛ jɛ, wun mi cɔal kɛ Jaak Dak John Kɔaŋ, ɛnɔ, mɛnɛ jɔw, banɛ jɔw rɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ruacɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ go̱o̱r kɔn banɛ ti diaal kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋuni. Dee rɔɔdu pal piny kɛ liɛŋdiɛn, gua̱a̱th ɛn dan wä kɔn kɛ banɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c, ɛnɔ, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn mɔ lɛ rɔɔd mɔ rɛy wec kä Juba. Then dee kɔn ti kɛ ŋäc mi ro̱ŋ bä ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛn walɛ kiɛ ɛŋu mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t, ɛnɔ. Rɛy la̱r kɛnɛ mɛ, bia mɛn ca lat dämandan, Jaak Dak John Kɔaŋ, ban jɛ liŋ kɛɛl, ɛnɔ. Kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti kɛ ruaacni ti latdɛ ti gɔw ti dɔ̱ŋ la nyiŋ tëëkɛ kɛ kui̱ Nuääri dee kɔn kɛ liŋ. Ɛnɔ, cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ rɛy la̱r kɛnɛ mɛni kɛ ta̱a̱dan ɛn ca Dak Riek Machar ca jɛ yiɛn kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱r kɛ jɛn ɣöö dee yi̱rɛ dee jɛ bath kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ kä Juba, banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn mɛni, go̱r jɛn ɣöö dee yiɛn mɛ dee yɛn nyuan i̱ kɔ̱kiɛn. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth nyiɛk mi lɛ anɔŋ ruaacni gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay 9, ruɔ̱n 2025, ɛnɔ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl mɛ lat dämandan gua̱a̱th ɛmɛ. Mi kɔn ran pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Ɛnɔ, mi tëëk mi dee lar jɛn go̱r jɛ bi gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɛ kä comment section, kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö cäŋ ɛn walɛ la cäŋ 29 kä pay 9, cäŋ ɛn danɛ ba luk Dak Riek Machar. Ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛmɛ danɛ lat gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn te kä Africa la jiök ɛ kɔn kɛn ɣöö mi ca music ca la̱a̱t ɛlɔ̱ŋ la thuk ɛ bandol kɛn kä kɛn la go̱r ɣöö dee kɔn guɔ̱ɔ̱r rɛy kä te kɔn lät kɔn kɛ rɛy jɔam, la go̱r ɣöö dee kɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Jɛn lɛ yɛn a nɛ la wan kɛ jɛ kɛn ɣöö ɛn raan dee ran luäŋ ɣöö dee bɛ rɛy kɔ ti lat kɔn kɛ nhɔakɛ kɛ kɛn gɔw kɛ kɛ kä ruac kɔn kɛ kui̱ nyinikiɛn ni jiɛt kɔn wä kɛ kä South Sudan, wä mäni Sudan, wä mäni wi̱i̱ rɔ̱kiɛn kä wi̱i̱ East Africa. So cä yɛ ner, kuäär ililɛ cä yɛ ner, kuäär cä yɛ tɔy, i̱ moc kɛ tɔy cä yɛ ner. Long time cä yɛ ner gua̱a̱m bär, däma Dominic bä ner ji̱, yɛ ner kɔn dɔ̱ŋ nɛn wanɛ kä li̱th. Ɣän ma ca ner ji̱ bä, kɛ ram ran bi raar, ber kɛ mal, ner yɛ män ram mi dɔ̱ŋ kä ciötdɛ kä jɔɔy wanɛ mɔ. Ner di la gui̱i̱c raŋ, ɣän ner yɛ bä. Ɣän dee jiök bia kɛ mal, thar jia wut dɔ̱ŋ, thar jia liey, thar nyɛ wil bee, tɛ ti ŋu, tɛ ti banɛ bɛ mat kɛɛl walɛ. Ram mi tekɛ riet i̱ yɔɔ, mi tɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ bɛ mat dee kɛ ti kɔn bä ruac thi̱n. Dee jiök welcome, ca i̱ welcome, thar guut, thar jia guut dɔ̱ŋ, ciɛ thar jia mɔ dɔ̱ŋ ni nyɛ wil bee. Nyɛ gua̱a̱ lany kɔn nyin kɔn diaal a bä bɛ liŋ thi̱n. News tämɛ ca ku gɔw kɔn nɛy ni dɔ̱ŋ la ruac ni wal ci wei cɛ tekɛ ci ji̱ news ni yi ŋuan. Ɛ dɔ̱ŋ ba kual la kɛn mi very serious jɛn bakɔ ba. Ciɛ wä kui̱ nɛy kɛ tin diaal kɔn tuɔɔk, but ji̱ news tin lɛ 24/7 ka thi̱n kä kɔn ka Nuäärä. Ba kä lat kɛn, but bakɔ ruac wä te kɔn nɔŋ ca ba̱ny piny. Kɛnɛ ti kɔn tin go̱o̱r kɛ ti lat kɛ jiäk rɛy dhɔran kä South Sudan. So ɣän dee yɛ ner kä dee yɛ jiök bia kɛ mal. Walɛ te kɔn kɛ topic ni da̱ŋ rɛw ti banɛ ruac thi̱n. Topic ni nhiam banɛ ruac kɔn nɛy ti ŋuan cikɛ thiec yɔ̱a̱t kɛ na puɔn kɔ mi ca duɔ̱ɔ̱r kui̱ ji̱ dämɛ ɣöö kɛn South Sudan in. Ni kä South Sudan wä män ni ro̱o̱ raar guamɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r kui̱ jiɛk yɔk bi na ku ben ji̱ media gal ni mɛ wee di. Kä nɛn kɔn kɔn diaal ɛ ŋa̱cni jɛ. So i̱ ŋuan duec kɛ pan kä jɛ ɣöö i̱ ŋu mi dhɔr yɔ ben tiɛm a yi cap kɛ ci wä raar ŋu lat kɛ madharat kä ŋäc kɔn ɛ te kɔn ko̱o̱r kɔn ɛ te kɔn ɛ cɔl i̱ South Sudan, special kɔn Nuääri kɔn duɔ̱ɔ̱r tuɔk kɛ yɛ kɔn Nuääri. Tämɛ yɛ wä kä döör Junub diaal. Ɛn bä ruac i̱ yɔɔk kɛ gua̱a̱m mi tɔt ɛ topic ɛn ɛmɔ bä ruac kɛ kui̱ kä ɣöö why ŋu cap bä kɛ raar kɛ jɛ mɔ. A canɛ nɛn ɛ dhɔaar mi cɔal i̱ Bentiu yi cap ti cɔal i̱ cap Bentiu ciɛ cap kɔn dhɔran thar cieŋ kä Bentiu. Cikɛ ben raar kä ruac i̱ lat kɛ kɛn. Ɛ ɣakdiɛn kä ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kɛ ca nɛn nɛn. Ca na kulɛ jiök wut mi yɔl i̱ Yak kɔ ya la wi̱i̱ dɔɔr la wi̱i̱ ŋua̱a̱ŋ wi̱c ca na kulɛ jiök ca bi jiök wi̱i̱. Mɛ ya jiök wi̱i̱ ya jiök ŋu mi roli kä bet ya̱a̱k tɔ̱. So mɛ ci ya̱a̱k tɔ̱ kiɛn liŋ ca wee kar cɛ kuan in kui̱. Kɔn a rol kɛ ya̱a̱k mɔ ŋuan ni ya̱a̱k ti bit kä ya̱a̱k ti rot kɔ kɔn mi ya wä rup ya kɛ rot kɛn diaal kɔn ya̱a̱k ti dɔɔr ya kɛ ni rup mɔ dee jɛn kɛ diaal dee kɛ töl. Ɛ riet mi a lar ɛ ya̱a̱k nɔ ɛ jɛn kulɛ ciek kɛ caap Junub ɛ nɛy cia nɛn ci caap tɛ kɔn wä raar rɛy dɔɔr mi cɔal i̱ Bentiu. Ɛ lɔc jɛ wëë kɛ caap raar kä Bentiu ɛ jɛn ti lɔc jɛn lɔc ɛ te kä dhɔr mi cɔal i̱ kä Pangak kä jɛn ɛ te rol Lɔw Nuäär kä jɛn ɛ te rol Jikäny. Ɛ nɛy naŋ gaat raar kä Bentiu ɛ jɛn ti lɔc gaat Nuäär ɛ diaal kɔ ɛ nɛy ci kɔn jɛ from dee lat i̱ ɣöö from Pagak ciɛ from Gambɛlɛ to Mayɔm. Jɛn the same case kɛl ɛmɔ. Nɛy ti thiec ɛn bi nɛy ruac i̱ määth i̱ yɔɔk kɛ duun caap kä ɣöö wa̱a̱ ɛŋu wä caap wä kɛ raar kɛ jɛ mɔ. Kä ŋu lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ɛ kɛn kɔ mɛ bä kɛ raar ɛn ɛ nɛn kɔn diaal. Ɛ wa jac ɛnan ɛn kun a jac kä Junub Thudan. So ɛ mi cɔal i̱ luŋ nath a pal kɛ nɛy dee a yiɛn ɛ kɛn luɔ̱nykɛ bi na wä malä go̱o̱r kɛn i̱ mal bi Junub Thudan bɛ tekɛ peace bi nɛy diaal bikɛ kɔ caap ɛ kɛn i̱ cuc rɛydan ɛ tämɛ kɔn thiathiin kɔn jɛ rɔ lat kɔn ŋa̱a̱ni kɔn ji̱ media yan a kac nhial cɛ te di canɛ lat nɛy di kɔn ɛ la wac bɛ̈cdɛ jiɛ lo̱ŋ. Kɛ caap kɔn ciɛ nɛy ti kɔn te te cieŋ te kuɛl ɛnɛn te ci bɛ raar kɛ Bentiu. Ɛ puɔ̱ny kɛl mi bi ruac ruac thi̱n kä topic ni kɔn bi nɛy ruac thi̱n. Topic rɛwdɛ ɛ topic ɛnɔŋ ruac kɔn diaal thi̱n ɛ canɛ nɛn kä ca click a ɣɔt kɔn nɛy ti ŋuan kɛnɛ. Wa ɛŋu wur mi cɔal i̱ Daniel Oyet ɛŋu gɔ̱rɛ warɛgak kɛ jɛ mɔ, especially ciɛ nɛy ti kɔn cɔal i̱ Nuɛr Weu ci lɔ jɛn i̱ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn mëë go̱o̱rɛ kɛn dee plan. La guɛc kɛ jɛ plan kiɛn kɔn kua plan dɔ̱ŋ cakɛ dee click a ɣɔt cakɛ dee ŋa̱c. But kɔn wec Nuäärä la ti buɔ̱m buɔ̱m ka lät. Ti lät piny ti dɔ̱ŋ canɛ nɛn kä media ka lät ti guɛc kɛ ti diaal kɔn wäk. Ɛŋu mi ya plan thal dhɔr kiɛɛr walɛ? Ca liac thal, ca ga̱ny thal, ca ŋu thal dhɔr kiɛɛr ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal mi ya thal ɛ ga̱ny ci kɔn ga̱ny cam ci kɔn ŋu kɛ ga̱ny mi ya thal cɛ dhɔr kiɛɛr thiaŋ. But mi lat kɛn i̱ ɣöö dee kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee kuääran dee lät kä mi jiääk gaat Nuäärä buɔ̱m buɔ̱m. Ka lät thi̱n. So yɔ bä ruac kä topic kɛ kui̱ kä nɛy dee kɔn cɔal i̱ Thirion Nuäär Weu. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ läär mi bi wä raar mi bä ka̱m nɛy diaal ɛn ram mi ruac kä media ɛ cäŋ ci ji̱n raan a i̱ ɣöö liŋ ruac ɛmɛ mɛ bä lar. Ruac ɛ bä lat ɛ walɛ liŋɛ. A wä liŋɛ ɛ gɔaa kä mi käri ɛ liŋ ji̱ ram mɔ mi ci ji̱n ɛ mäm mi ci ɛ mäm bäth kä ji̱ ram kɛl wanɛ kä mäm bäth kä ŋäc ram mi la wä kä live video kuëë ciɛɛr jɛ jɛ liŋɛ nɛ mɛ ruac ɛ bä lat. Ruac ɛmɛ wëë kä ji̱ media diaal ti te kä world kɛɛliw ɛn ram mi te kä media. Kä cikɛ ji̱ media diaal thil nɛy ti kɔn la ji̱ media ti kɔn kua kumɛ kiɛɛr kua support kɛnɛ Bol Mel tekɛ raar thi̱n. Wi̱i̱ wä liŋ ji̱ ram mɔ up to you, but ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn ji̱ media ti lo̱k ɛmɔ la rɔ kä Junub Thudan. Cikɛ Nuäärä kä rɔɔdiɛn kɛ ji̱ media diaal ɛ tɛt ɛ ja̱ŋ ɛ nyam nyam ɛ ŋa mi ruac kä media liŋ ruac ɛmɛ ni gɔaa. Kä ruac ɛmɛ cɛ nɛy ŋɔ̱ŋ kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi nɛy lat yɛ ni gɔaa. So jɔk ɛ ti bä ruac thi̱n. Dɔ̱ŋ bi ŋuandiɛn i̱ yɔɔ bikɛ a ti kɔn wä rɛy wec kä South Sudan. So min da̱a̱ ŋuandiɛn dee ra ɣöö South Sudan banɛ ŋa̱c. Kɔ kɔn mi nɛy bɛ raar mi nhiam kɔn nɛy la käm naath. Käm nɛy ɛ caap ti cɔal i̱ caap Junub kɔ caap Junub ciɛ caap Nuäärä nhɔk nɛy kɛ puɔth guut. Kä jɛn kun nɛy lɛ jak kä ɣöö wäär kɛn ti cäŋ bakɔ te kä media kɛ kui̱diɛn. Kɔ mi ca bay ɛ kɛn bakɔ nyuɔ̱th kɛ ɣöö tɛm mi a lär rɔɔdɛ nä yɛn. Rial rɔɔdun kɛn i̱ gɔaa tiɛɛt rɔɔdun bi läär ɛmɛ bɛ jiɛɛn canɛ nɛn kɛ juɔk ni tëë kɔn tëë ci wä. Mëë dan cäŋɛ cakɛ dee 22 kɛ makämɛ mi nhiam. Mëë cɛ wä kä dee 23 kɛ makämɛ mi rɛwdɛ. Ŋa̱cnɛ mëë ci tuɔɔk kä Jubɛ cäŋɛ dan ɛ mëë ci makämɛ jak 30 minute cuɔ makämɛ cuɔ gä. Kɔ tëë kɔn ɛ yap thiec kä gua̱a̱th lo̱o̱k. Cikɛ bä kään di thee mi jɛn cäŋ ɛ nhiam kä mäni cäŋ rɛwdɛ tëë go̱o̱rkɛ cikɛ bä kään. Kä nɛy ti kɔn ti cɔal i̱ ɛn ɛ Kiir Mayardit ciɛ ti kɔn ti cɔal i̱ JT. Loc na jɔw ɛ wa loc na jɔw mɛ loc kɛ gua̱n di̱t loc jɛ ciënɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cuɔk ɣɔn ni dee duɔ̱ɔ̱p dee bɛ lɔk but kä rɔ lot kä kɛ. Mäni mɛ ci gua̱n di̱t cɛ cop but te na rɛy luɔk ŋu mi ci tuɔɔk te kɔn kɛ nɛy ti ya käp rɛy dhɔl mi cɔal i̱ Jubɛ nɛy ti 185 people. Ti different tribe kä South Sudan. Ti tekɛ thi̱n amäni including senior lawyer, ala kula lawyer Garang Machar lɛl wä loc ni jɛ kɛ ko̱r ca käp cäŋ ɛ dan. Wa yian kɛ jɛ. Kɛ wa jiök jɛ la rɛy cakɔ yɛ joc kɛ wut Junub Sudan. Guɛc jɛ gaat Junub te nɛy ti ŋuɔ lɔc jɛn kɛ ŋäc wec ɣöö Junub Sudan ciɛ Kiir kä ciɛ Riɛk Macar kä ciɛ wur wiɛl Puɔt Ka̱a̱ŋ. Junub Sudan kɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ ka̱m nɛ jɛ raar. Kɔn diaal mi cɛ bɛ raar tämɛ yan ɛ bɛ ka̱m raar yan ɛ canɛ ku kueŋni wi̱ni mi. Dee ni cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛɛni tëë kɔn ɛ ka̱m wec raar dee nɛ ka̱m kɛ kɔn nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ ca̱a̱p. So ca nɛy ti 185 ca kɛ käp rɛy dhɔaar mi cɔal i̱ Gumba Cɛrkat. Ram ëë kula ɣet diɛn ëë ca yɛ luny i̱ cäŋ ëë ɛ jɛn wurɛ cɔal i̱ Luɔl Kur kula ɣet committee ciɛ ram ëë dan ëë kula ɣet lawyer i̱ ca tëë ca rɛn i̱ kɛ git. But ca ɣä ka̱m raar ga̱rikiɛn. So ɛn nɛy ti ŋuan la bay kɛ min tuɔɔk kä Junub Sudan, but kɔn ji̱ thar jali la nɛy a bäk cakɔ rɔ pal piny. Kɔ thar jali tɛkɛ guaar gɔw, tɛ män gɔw, tɛ dɔŋ män gɔw, tɛ dɔŋ di̱t gɔw. Ti tha̱a̱ŋ diɛn yiëë te kɛɛl wan, ti kɛ te nɛy kɛɛl wan ɔ kä media. Kɔ cacɛ mi cia nɛy nɛn ram mi cɛŋ cacɛ lɔŋ ɛ ɣän kɔn ɛ meri. But tɛ nɛy ti jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ ti a yi la bäk kä live video gua̱a̱m tekɛ lät kiɛn kiɛn lat kɛ kɛn. Walɛ bi nɛy ɛ nööŋ mëë yi tuɔɔk kä min tuɔɔk kä Junub Sudan kɔn nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ bikɛ ga̱a̱c ɣöö wa̱a̱ ko̱r mëëdan ɛ ko̱r a ɣöö kɛnɛ kumɛ. Ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri wa̱a̱ ɛŋu kɛ duɔth kɛ bɛl ɔkiɛn ca rɔ̱diɛn bɛ marɛy kɔn bakɔ yɛ la̱r mi tɔt kɛ duɔth kɛ bɛl ɔkiɛn wa̱a̱ ɛŋu duɔth kɛ bɛl ɔkiɛn mi kua̱rä include rɛy ko̱r ɛmɔ kɔ ca nɛn nɛn. Ɛ cäŋ ëëdan luk rɛwdɛ ca na käp kä Gumba Cɛrkat. Nɛy ɛ tɔ̱ ca kɛ naŋ thɔm wɛɛr gua̱a̱ ca kɛ naŋ thi̱n ɔ kua kɛ wä yɛn pek tëkädiɛn kua wä nyɔn kɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ one week ba kɛ naŋ ko̱r kä a ɣöö we don't know, but ji̱ la̱t ka thi̱n ti la lät ti go̱o̱r kɛ kɛn nyin kɛl kɛɛl ba kɛ guɛc lɛɛr, but tɛm mi tɔ̱ go̱o̱r nɛy bak bä la̱r yɛ. Bä duɔɔr lar i̱ yɔɔk kä bi mëë bä rɛy bä la duɔɔr. Mɛ bia kulɛ liŋ ko̱r mɛ ci yiëë mɛ ci tuɔɔk ɛn tämɛ te kɔn thi̱n tämɛ rɔɔc thokdan ciɛŋ walɛ rɔɔc thokdan. Thar Jubɛ tɛɛkɛ ko̱r kä Maridi tɛɛ thi̱n, but dee lan ɣöö kä garɛ kɔn te kä Maridi IO viva, viva, IO viva. Wiakɛ wä nhiam kä latdɛ latdun, Naath National Front viva. Wur mi cɔalɛ Nathan Oyet viva. General Tom Cirillo viva. Kulɛ na viva. Wanɛ yɛrɛ kɛ gua̱a̱dɛ mi go̱o̱rkɛ ɛ wur mi cɔalɛ Kiir Mayardit. Go̱o̱rɛ ni luk gua̱n di̱i̱t ɛ thi̱n bɛ lukdɛ bɛ luk. Go̱o̱rɛ ni ko̱r piny ko̱r ɛ thi̱n bi ko̱r bɛ te thi̱n. Go̱o̱rɛ ni kɔn wä media gua̱a̱ mɛ, we are ready. Kä wä bakɔ yiëëth kɛ nɛ wur mi cɔalɛ Salva Kiir kä online. So ɛn min go̱o̱rɛ min latdä min nan kɛ ji̱ media. Tɛkɛ ruac mi go̱o̱rɛ bä lat kɛ mi ji̱ media diaal kä bɛ wä ben yɔ special nuääri. Wec nuäärä mëëdan tɛkɛ mi la kua lat ɛlɔ̱ŋ ca lat ɛ nɛy ti ŋuan cakɔ lat wan mi thar jial liey kä ca lat duɔth nuäärä kɔn la ruac kä social media. Ɛ nɛy ti ŋuan ɣöö lar kä jɛ ɣöö mi näk kɔn. Ciɛ ja̱ŋ, ja̱ŋdan kɛ gaat kɔn. Ɛn tɛm mi göörä bä bi thiec ɛ gɔaa kä bä la̱t kɔn ɛ gɔaa kä ram wä te raar bɛ. We don't need you kä cakɔ jɛ go̱o̱r bä ɛ up to you. Kɛ mi South Sudan ɛmɛ. Riɛk South Sudan ɛmɛ mi bɛ raar. Kɔ tɛn ila rit wa̱a̱ ɛŋu la na ra but kɛ ruac tɔ ɛŋu but bɛ raar ciaŋ ɛŋu lɛ li nɛnɛ. Ji̱ ram mi ji̱n du South Sudan ji̱n tɛ gua̱a̱ mi na ɣɔɔ thi̱n ɛ ciɛ gua̱a̱ mɛ mɛ te na thi̱n ɛ tämɛ. Ciɛ min go̱o̱r ji̱ mi wee thuɔɔdun Junub. Ram mɛ bɛ ŋaak kɔn Junub Sudan dieth kɛ ni lia̱a̱ kä thil ram mi la do̱raar. Mi wee wä ŋaak ɣɔn nyimaar ɛ mëë rin riɛk dun Junub bɛ wa wä te raar. Bakɔ guny kɛ nɛy ti ŋot te tëëk kɛ tɔ kɛ mi wee nɛy wä naŋ. Thilɛ kɔriɛk bä ŋot ɛ mi kä Junub Sudan bi ji̱ kɛ bikɛ ben nhial. Puɔ̱ny go̱o̱rä wa̱thi̱n min thiec kɔn ji̱ media. Tämɛ yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gaat kɔn kual cɔl ɛ gaat nuäärä. Ɛ kɛn nɛy rɛ kɔn ti lät kɛ dhit gan kɔn ti kɔn ti luɔk. Canɛ nɛn ɛ media ti kɔn ɛ yi ben nhial canɛ kɛ click. But good news ɣöö mi kualɛ go̱o̱r kä ruaadɛ mi bä la̱t kɔn. Kä bia liŋ ɛ walɛ. Tuma tum ni kiɛɛr kɔn kɔ cäkɛ bi nyɔc ciöl ni nuɔr weu. Tuma tum ni kiɛɛr mi bä la̱t kɔn ɛ walɛ kɔn ji̱ thar jiali ba warɛgak ba kɔ gɔ̱a̱raar. Ji̱ raan media dee diɛn mɔ mɛ te thi̱n bi warɛgak bi gɔ̱a̱raar. Tuma tum ni kiɛɛr banɛ kɛ lep luk ɛn gua̱a̱ bi jɔɔc thi̱n kä wäl wanɛ banɛ kɛ naŋ kä kɔn. Kä bä ciöt kiɛ lat i̱ yɔ. Wä bikɛ jɔɔc thi̱n kä wäl te kɔn thi̱n ɛ Europe ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ba kä kum ɛ ŋuɔ̱t kä mi yɔl i̱ Geneva Convention ɛ kualɛ te thi̱n ɛ. Kɛ döör rɛ thilɛ ram mi nyakɛ päl kä. Mi ba päl kä nɛ ɛ i̱ kɛ gaat kɔn, ɛ i̱ kɛ gaat kɔn kä mi ti kä US, yi ram mi ti kä US yi mi ca tuɔɔk gatdan. Tut Dika̱ny i̱ warɛgak la̱th kä online i̱ tha̱a̱ŋ ɛ nɛy diaal wi̱i̱ wä jiɛp bä. Ŋot dee mi bi tha̱a̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti thilɛ kɛ choice mi banɛ nyɔk kɛ mi banɛ kɛ pälikä. Kɛ kɔn mɛ dan nɛy ti ŋuan la nɛy a lät yɛ ɣöö kɔn mɛ dee kɔn ko̱rɛ ja̱ŋ jɛ duɔl i̱ wal canɛ duɔl ko̱r kɛ nɛy kɔn ni cɔl i̱ gaat kɔn. But gaat kɔn, we will go to head. Top banɛ wä kä top in go̱o̱ri ɛ kɛn kɛ ɣöö raar wanɛ banɛ duɔ̱pkiɛn diaal banɛ kɛ ga̱. Thilɛ ram bi rɛ nyɔk jal jɛ lɛ nɛnɛ cɛ lath luaak kä yɛ gatdä kula gatdä thuɔ̱k cɛ lath luaak. Gatdä kula gatdä thuɔ̱k mi kula gatdä thuɔ̱k kɛ rɛy gan ku ji̱n wut mi ci dap kɛ gaat. Gatdä mi la wur pa̱ny mi ŋäc yi gɔaa mi la wec inööŋ, mi la wec inööŋ duɔ̱ɔ̱r dɔɔr. Kɛ mi ci dap kɛ gaat la ceku la thiɛkɛ. La gua̱a̱du la nyakɛ yɛ na̱ŋ gaat ku ti kɔn ci dap. Gatdä ŋäc yi ni jɛ mi la ŋäc yi ni jɛ pa̱ny mi cɛ li̱w ciɛ te mi ciɛ jɛ. Gaat ɔ kɛn ci ka guic yiɛ gaat. Kä ni ɛn gaat wut ti diëël ji̱n. Wa ilar ɛ nɔmɔ. Thi̱n ni ɛ nuɔ̱ɔ̱r wewdɛ kɔn yɛ tum a tum ni kiɛɛr kɔn. Mi guɛc yɛn i̱ ɣöö wur in di̱i̱t inan i̱ derɛ tekɛ riɛk. I̱ kɛn i̱ dee wut ɛ duɔth ɛ la ɣöö dee Jinub dee wut lɔc cam. Kɔn gaat ɛ ti̱i̱t ti la gaat wur min di̱i̱t. Bakɔ diël kɛ kɛ. Bakɔ diël kɛ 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 gaat ɛ ti̱i̱ kɔn dee la lɛl kɛ ni ɛ Jubɛ ɛ wakä. I'm going to Canada, I'm going to US. Ɛ ta̱a̱ kɛ buath thier, thier buath thier bakɛ gak kɛ dial thier ram nyakɛ muɔc ilac kɛ buath thier by for good. Jubɛ puɔ̱nynɛ yɛn ɛ banɛ da̱k thi̱n kä banɛ gɔw thi̱n. Thil ram bi nyɔk wä raar in döördä mi bi kac raar mi bi jiɛɛn wëë Ethiopia, wëë kä Kenya, wëë kä Uganda, no. Mi wëë wä Africa kɔn ɛ tekɛ first world kɔn thil kɔn buɔ̱m wä Africa bä kɔn lar buɔ̱mdan ɛ den ɛ luäŋ kɛ youth. Rol tɔ̱rɔ kä mi wä ben rol an ɛ gua̱a̱mɛ. Wi̱i̱ peth kɔ. Kɔ cia yo nɛn ca yo lar kɛn warɛgak mɛ ya wä click out. Wa lat ni ɣöö ni nɛ warɛgak. Ɛ cikɛ kɔn laan nɛ yɛ tɔ nɛ yɛ lat kɛ jɛ kɛ ji̱ media. Riet nyɛ la yuɔ̱k kɛ kɛn kɛ ji̱ media. Kɔn ca lat ni mɛ dan ɣöö thil kɔn. Thil ram mi te kɛ riey nhial mɛ te mëë la ruac ni rɛ lɛpdɛ. Thil ɛ gɛn ci mi la wä bok. Mi bok caap. Ɛ jɛ ram mi ku caap lɛ luɔth dhar. Nɛy ti bok ɛ nak ɛ chemical kɛ kɛn. Ɛn nööp yɛn ji̱ media diaal kulɛ ɛn raan la̱tdɛ mɛ la̱tdɛ mɛ min ram mi nhɔw jɛ bɛ warɛgak bɛ gɔ̱a̱r raar kä banɛ naŋ. Kä international court kä ɣöö gaat kɔn ti kɔn ɛn wuur kɔɔr gua̱ndi̱t banɛ kɛ lip court. Especially nɛy ti kɔn tekɛ thi̱n däni. Banɛ kɛ lip kɔɔt wur yɔ Taban mi loc ni gua̱a̱ yɛ bä gua̱a̱ dɔɔr dee thi̱n. Ni kä dee dhɔr i̱ cɔal i̱ derɛ kä Thudan. Mi cɛ bɛ kui̱ walɛ ram mɛ rɔm jɛ, mɛ rɔm jɛ, mɛ kui̱ rɔm ɛ ba raan. Ɛ bɛ rɛ kulɛ bä luɔc jɛ. Ɛ bi lɛ ŋuan i̱ ja̱ŋ, ɛ jɛn ja̱ŋ kulɛ ŋuan bi a wee ca dee lɛn inɔ. Puɔ̱nynɛ bɛ kulɛ lät ɛ bum, kä wee bɛ kuän bɛ kulɛ jɛ. Taban ci diël kɛ nɛy ti jiääk. Biani a yian pa̱ny, a yian pa̱ny, biani lo̱cni gua̱a̱th Tabani. Do̱r dä. Bi lo̱cni gua̱a̱th a yiani for good. Kä ji̱ lo̱l ŋäc gua̱a̱th bi thi̱n. Mi bia lo̱l gɔal ɛ la ta̱ŋ gɔl kä ba i̱ mat gɔl rɛy gɔal puɔ̱ny. Ci bi ya lo̱l raar kɔn ka jal kɔn yi̱k dee tim. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A bia na kuda ɛ ba ɛ ram ɛ bä diël kɛ jɛ, bä diël kɛ pilan, bä diël kɛ pilan. Ala ɣöö kuɛ wur jiäŋ ɛ jɛ ram mi cia kulɛ ji̱ kuɛ la nɛy rɔ kula. A cia kɛ lɛ leny mäni JCE, mɛ kɔ JCE cɛ ɣɔn ni kɛ run tëë ci wä. Ɣöö derɛ gua̱ndi̱t ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r, lakin cɛ dhɔl yakä dhɔl lɛ gua̱ndi̱t. Cia rɔ wä lɛ jiäk kɛ kɛn yɛn ɛ kɔn kula diëën ti guɛc yɛ cie. Ɛ yɛn ŋa̱c yɛ cap nuäär ɛ gal wur yɛ go̱o̱c yɛ mi thuɔ̱k kula dɛ ɣöö jɛn ɛ kaŋ ɛ na ŋa̱c yɛ nuäär. Kä nuäär yɛ bɛ ŋa̱c yɛ gua̱ndi̱t. Dee lɛ ŋuan ɛ kɔn kɔn ɛ yɛ ti̱i̱. Mi bia diël kɛ gua̱ndi̱t, kɔɔr gua̱ndi̱t ɛ nɛy ti jiäk. Bi puɔɔr kä gua̱ndi̱t ɛ kärɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ jiɛ. Kɔ kiɛɛr yɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ mi gɔaa lar cäŋ ɛ ya jiö mëë bëë kä Adith. Mëë kä bi cɔl kɛ nɛy diaal gaarɛ luk Riɛk Macar ɛ na dhɔl. Mal ba lɛl. Ey, banɛ yiëë Riɛk Macar kä yɛn diaal wä rɛɛ mat banɛ yiëë. Cɛ nɛ kuëk passport kun ɛ ɣam cɛ kɛ jiɛ ɔɔk kɛ. Kä bɛ yɛn banɛ gaar Riɛk Macar ɛ thil ram nyɔr ɛ kut. Ɛ luɔt an a wä raar. Kɛ report jɛn bɛ wä raar nöŋ it passport ni kun mɛ rɛy Juba passport ni kun diaal a ɣam a Kiir. Kiir yɛ riet cɛ wen nɛ nɛ i̱ ŋuan la ruac kɛ i̱ Kiir jiääk i̱ Kiir li̱w. Some of you will go before me. Ɛ täŋ yɛn mi̱eth diaal mi bɛ yɛn i̱ ɣöö gua̱ndi̱t i̱ jɛn nam dee riɛk jɛ. Ri̱wdun ni ŋuan bikɛ kɔn wä before kä ni te riɛk. Liɛŋɛ jɛ ruac ɛmɛ ni gɔaa bia i̱ liŋ ni gɔaa bia liŋ i̱ ji̱thdun. Kɛ ram ɛnan ɛ la gaŋ yɛ jɛn wur di̱t kɛ ɣöö duundun nyakɔ ŋa̱cnɛ pek mi yi bär. Mi dee la̱tdun dee la̱t. Kɛ plan kun diaal kɔn ɛ cia plan kɛ diaal inɛ kɛ ŋa̱c kɔn Nuääri. Gaat ti kɔn ti te luaak ram kɛl bi riöp ti töl. Ram kɛl wä riöp ti wä töl kä kɛ. Palɛ ɣöö wiaa bul wiaa i̱ ri̱t. Ɛ wiaa bul ri̱t puɔ̱t ka̱a̱ŋ cäŋ ɛ dan ɛ yat kɛ wä wiaa wi̱i̱ ya̱r adiw mac kärɛ wä wi̱i̱ ya̱r adiw. Tɛkɛ Jubɛ kɛ yɛ kɛl. Ɛ ni ministry mi te thi̱n mi län ni petrol. Mi dee rɛw thiŋ kɔ la ɣɔt kɛ ɣöö gat Nathɛr ŋa̱cɛ jɛ ɣöö kɔn diaal kɔn ɛ rɛw ni diaal kɔn diaal kɔn gat Nathɛr. Kɔn diaal palɛ ɣöö la kɔn ya duɔ̱ɔ̱r jiɛ däŋ jɛn ca̱p ya kulɛ ka̱m ja̱ŋ ya ja̱ŋ jiɔl. Ɛ la da̱a̱k nɛ kɛ ti̱t kɛ ciɛ mi nyääl ɛ ti̱t kɛ ciɛ nya thol ɛ ti̱t kɛ kɔn diaal ya ŋa̱c ɣɔn Nuääri diaal mi cia wut ciɛ nya thol ɛ cia tha̱a̱ nya ɣɔt däŋ walɛ cia wee bia ɛ bia wä ni gua̱a̱dɛ bia kɛ jɛ ŋuan kɛ ciɛ nya thol däŋ rɛ thok ba. Including Mary Kuɔl, including John Kɔaŋ, including nyam mi cɔal iŋa kɛn diaal kɛn a thok ba kɛ ciɛ nya thol ɛ tɔ bia kɛ thol in gua̱a̱k go̱o̱rä bia kɛ thol thi̱n. Cia ram kɛl bi thiŋ kɔ la ɣɔt. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa wä ji̱thdun ni gɔaa. Ban nyäk a yɛn ɛmɛ mɛ te kä US. Mɛ cɔal i̱ ci bärɔn kä nyäk a yɛn. Kɔn gaa Nuäärä banɛ deal kɛ jɛ. Ɛ bɛ bä ni media ri mi nan. Do̱r ɛmɛ thil ram mi kaŋ kɛ mi bi na ŋa̱r kɛ jɛ mi yi ro̱l Nuäärä yiëë kɔa ba yi jiök kuak ku diaal tëë kɔn dee ci ben cam ro̱l Nuäärä. Ba nyin ku diaal ba kap wi̱i̱du yɛn kɛ lɛt dee danɛ yi raan thal wä kap raar kap wi̱i̱du ni lethde. Ba jiök duɔ̱ɔ̱p bar kɛ dhal lɛ mɔn wer cu na nyɔk kɛ ŋɔaŋ kɛ ruan. Wer. Radio wä nan bä ca ciötdɛ mi nyɔk cɔl ɛ Nuäär International Radio Khartoum. Ɛ radio Warrap International mi bɛ wä la̱t ni nyin Warrap. Kɔn gaat Nuäärä bakɔ lät. Dit nɛn ni nɛy ti kɔn la bieu ti kɔn la go̱o̱rkɛ bakɔ ciötkiɛn gɔ̱r one by one ram mi ŋot mi guur wur mi yɔl i̱ ci bärɔn. Mi ŋot mi guur i̱ ci bärɔn. We will go to take action. Tämɛ ɣöö bakɔ ciötkun diaal yɛn nɛy ti kɔn la bieu la guɔ̱ɔ̱r bärɔn. Bakɔ lät thi̱n do̱rdä bakɔ kɛ gɔ̱r kɛn diaal bi raan bakɔ raan ŋa̱cni thok duëëlɛ ni gua̱a̱th ben thi̱n. Kä jɛn bärɔn ɛ jɛ ram ya kɔc ayɛ kɛn ja̱a̱ŋ diaal yikɛ nuɔɔr mëë. Ya kɛ dibit kɔ puɔt wut kɔ ya ŋa̱c mëë ya la̱t ɛ kɛn cikɛ pen. Ɣän ya brother King bi nööŋ rɛy ɣän. Min göörä min ka̱mɛ kɔn ji̱ social media kɔn tämɛ luk ca kɔn wä mat thi̱n kɔ ca lar already. Kɔn lat kɛ mi lɛl kɛ nɛ ya duniɛn kä cäp i̱ kɛ ji̱ media. Cakɔ lukdun inɛ ya pɛp garɛ. Tomatom ni kiɛɛr kɔ cä kɛ nyɔ ciöl in wär wer kɛ yɛn tomatom ni tin jal wujun ni kiir. Ti kuɛ plan kuɛ lɛr wäär ni cäŋ. But plan nun inɛ kɛ cäp yakɔ ŋa̱c. Your plan yakɔ ŋa̱c ɣöö ŋum kuɛ plan. Ciɛ yɛn garɛ dan diɔk ti. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëkdun rɛy nuäärä ti kä Jubɛ wi̱i̱ raar. Ŋäcni ɛn yɛn walɛ mi ci warɛgaknan mëë cia mëë ya dol ɛ cia click out. Ŋäcni ɣöö ɛn gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n la liɛ jɔku. Liɛ in nhiamdu kä liɛ jɔku ŋäcni ɣöö ti rɛy tëëkä mi very dangerous. Mi di̱t gaat ti kɔn ɛ di̱t kɛ gueyni lia̱a̱. Gaat ti kɔn ɛ di̱t kɛ gueyni lia̱a̱ ɣöö bikɛ li̱w. Kɛ ɣakdiɛn kä Junub Thudan thil ram mi ca jiö nɛ. Kä bök na kɛ kɛmɛ kɔn kä ya lat. An ɛ dee wulɛ yiëk ɛmɛ lar kɛ wur mi cɔal ɛ wur mi cɔal ɛ wur ɛ cɔal ɛ diaŋ ɛ wa ci wulɛ wee. I̱ ciek ɛ jiö nɛ tämɛ tɛ rɔw mi a ci li̱w dör bia li̱w 2 year ɛ ji̱n. Mi tɛ kɛ tuɔɔk mɔɔr mi te cäŋ wanɛ no̱o̱ni ɛ mɔɔr. La wi̱i̱ göör ɣöö kɔn kɛ juɔk kiɛ juɔk da̱a̱n ɣöö a ci nan ya jiɛn canɛ wä dhɔr mɔɔr kä ci mɔɔr bä kɛ li̱w kɛ rɛy kɛ ley mi käri li̱w. Ciɛ jɛn i̱ ya plan gal kä Jubɛ. Kɛ wur di̱i̱t ciɛ ɣöö yɛ bi li̱w bɛ li̱w but ciɛ lia̱a̱dɛ ni lat yɛnɛ. Junub Thudan den ɛ wä kä thi̱n dɛɛr la liɛŋ kä jalap kä jalap mëë i̱ guic bɛ i̱ jiök ban wä kä thi̱n dɛɛr thi̱n dɛɛr. Thi̱n dɛɛr mi la lat kɛ jalap. Thilɛ gat kä thilɛ ciek kä thilɛ ŋu kä thilɛ gua̱a̱th cuun wi̱i̱ cuun thi̱n. Ti ma lir yɛ jiɛk a mam ca moc kɛ grenade. Di wä nyuur ji̱n ni dee ɛn kuak ku diaal dee wä ŋuɔt dee wä ka̱c wi̱i̱ a mam ni nhiam. Ɛ thi̱n dee ri la lat kɛ jalap. Nuääri mi la tekɛ mi la nhial kɛ ni ɣä piny tɛ nɛy ti jiääk ti te rɛydiɛn ti dee ji̱ jiääk la nhiam ɔ te yɛn ɣä Jubɛ tɔ. Ɛ dee rɛn wut di̱i̱t ɛ ba̱ny ni ɣän Jubɛ bi raar yi̱ŋ raar ɛ Jubɛ ɛ jiääk. Thiaŋ ɛ tëk dee bɛc jɛ cä kään ni bum palɛ rɛl liŋ yɛn ɛ rɛw lat ɛ kuec luɛk ci ŋun nɛŋ wä yac luɛk gɔaa. Ciɛŋ ɛ li̱w kɛ ciek ɛ ya jiök woc rɔ kɔr wut mɛ di̱i̱t ɛmɔ. Wek kän i̱ rɔ woc thi̱n ba duac in däär. Cɛ nɛn yɛn ma kuec luɛk ta̱ŋ ya normal. Ci ŋun dɛŋ wä yac luɛk lakin yɛn ti̱ti̱. Ti ci ŋun dɛŋ dee wä ruac kɛ yɛ män ni guur diɛɛr kɔn ti lät yɛn kɛ cien kä ci ji̱th dee mɛ ruac yɛ bä. Kä lät yɛn i̱ cien ti la̱t ɛ kɛn diaal kɛ cien. But we will deal for you, bakɔ deal kɛ yɛ. Bi nɛy deal kɛ yɛ gɔaa ŋa̱cɛ yɛn i̱ gɔaa. Ɛn bä ben kä point kɔ go̱o̱rɛ wä bä nɛy duŋ ŋuan bä kɛ nööŋ rɛy bikɛ bä ruac kɔ ɛn tɔp cio̱w mɛ go̱o̱rɛ ŋualɛ bä jakä mi tɔt kɔ cɛ bi di̱t kɔ go̱o̱rɛ ba guic ji̱ Africa. Mi wä ben kä point kä ɣöö nɛ nɛy duŋ ŋuan thiec kɛ why ŋu ci cap cikɛ wä raar. Gat ca buɔ̱n dee kulɛ wä kän yi wä raar di. A jɛ kɔn wä thiec cɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ wä cä kulɛ wä kä do̱r Junub bä kɛ moc kɛ rietdiɛn wan. Dhɔr mi yɔl i̱ Bentiu ni kɛ 2013 up to now. Ji̱kɛ ka nikɛ cieŋä nikɛ. Kä ji̱kɛ kɛ kä run diaal ɛ ti ɛŋu mi ca peth kɛ gaatdan ti li̱w kɛ mändan ti li̱w dapä. Kɛ mändan ti ci kään ti dɔ̱ŋ yaran kuɛn ni däk piny kɛ cɔwdɛ a Katum ti ci kään kɛ dhɔŋ anɔ. Ba cikɛ dap ɛŋa mi lät kɛn ti kiɛ kɛn tɔ̱rɔ. Ɛn ɛ lät kɛ kumɛ Kiɛɛr. Ca Bentiu ni mëë kun na tɛy mɛ te na ko̱o̱r ci muɔth in di ri̱t. Nakä ji̱ kɛɛl kɛ gaat ku diaal. Ni cäŋ ɛ nɛn yɛn ɛmɛ wäk raan mɛ i̱ wäk kä Bentiu tɔɔn. Kumɛ waŋdɛ dee ruɛt. Wä kulɛ jiö UN ɛ nɛy ti kɛ nɛy ti la̱t kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Thiekɛ mɛy tetkiɛn, thiekɛ mɛy jäl kɛ kɛ tetkiɛn. Go̱o̱rɛ ni ɣakdiɛn. Ram mi thiec tämɛ ŋu wä ca buk kɛ raar ji̱ ram mɔ puɔ̱nydu ci rɔɔdu thiec kɛ rɔɔdu kɛ Junub Thudan ta̱a̱ tɛc jɛ mɔ. Tɛth lɔ nyuukɛ ta̱a̱ tɛk kɛ jɛ. Ji̱ ram mi yiɛk ɛ ram mɔ mi ji̱n bɛl i̱ cap. Tɛth lɔ nyuukɛ ta̱a̱ nan ɛ guiy ni jɛ. Kɔ cäŋ mɛ wäkɛ raarɛ ŋa̱cnɛ jɛ puc ɣöö ŋa̱c a bi lony kɛ wä cal ci cap la lakin tɛth ɛ mi gɔaa gɔaa ɣöö ba racdiɛn ba yɛ nɛn. Kɔn däŋ te kɔn kɛ ko̱o̱ri da̱ŋ rɛw ti yiëë kɛ kɔn. La nɛy a lät yɛ kɔn ɛ la tekä social media. Kɔn a ko̱r ko̱r bum ni yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ko̱r yiëë kɛ kɔn kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ la lar ɛn däŋ wur in di̱i̱t. Kɛnɛ ti̱i̱mɛ mi yan kɛ kɛ cikɛ yɛn ja̱a̱ŋ yɛn kɛ gua̱th nɛn da̱a̱r rɛw number 2. Number 1 kä nɛy rɛ kɔn te kä Africa te kuakä lɛ guiy kä kuakä lɛ gɔany. Kɛ kɛn tuŋ ma tuŋ ni Kiɛɛr ɛ ti̱i̱t yal thi̱n ni ruɔ̱n nuɔr weu ti number 1. Number 2 kɛ ji̱ raar ɛ kɔn te cɔal i̱ ji̱ malä te naŋ kɛ gua̱n di̱i̱t kä Jubɛ. Kɛnɛ da̱ŋ rɛw ɛ ti̱i̱ kɛn yan kɛ nɛy rɛ kɔn. Kɛnɛ ya la̱thni kä a yɛ baaŋ ɛn nɛy rɛ kɔn ni cɔal i̱ Jiɛŋ culture ɛlɛ kɛ kɛn tekɛ kɛn ka̱ri diaal la liɛŋɛ jɛ ni gɔaa mi a wä ruac nɛy kɛ yɛ nɛy diaal ɛn raan tekɛ diɛl. Rɛy kä contribute mɛ yɛn ga̱ri kɔn mɛ näk caap kɔn ɛn raan tekɛ diɛl, diɛl ja̱a̱ni jɛ mɛn diɛl ja̱a̱ni wä dee Junub dee käp kɛn kɛn dee ka kua̱r. Ti dee cieŋ ti dee na ruac puɔr abɛ lakin ca ruc dee ruac na ya kui̱. Kɔn te wi̱i̱ wi̱i̱ jiɛɛn wi̱i̱ te puɔth ɣän nän kä Kapoeta. Jiɛ yi wi̱i̱ Mandara ɣän nän kä Mundri. Jiɛ yi wi̱i̱ te puɔth ɣän nän ni kä go̱o̱ri kuɔ̱r ji̱n kä Junub Thudan. Kɔn te puɔth ni cikɛ la nuɔ̱ɔ̱ri kä Mandara cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ji̱ kui̱ Jubɛ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ji̱ kɛc wi̱i̱ kɛ ko̱ Uganda näk kɛ. Ji̱n ŋot mi go̱o̱ri kuɔ̱r kui̱ kuɔ̱r Junub ri yɛ go̱o̱r kuɔ̱r Junub yɛ go̱o̱r kɛ cap yɛ bi go̱o̱r kɛ. Mi ci kudiɛn ci ku wek kɛ nɛy diaal ɛ ti ti cɔal ɛ nɛy ji̱ nuɔ̱ɔ̱r nɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ kɛ nɛy ri jiä. Kɛ naak naak. Ji̱ kui̱ Jubɛ ca ŋa näk kɛn. Ji̱ kui̱ Jubɛ ti kualɛ näk jiäk ti. Ka̱pkɛ mänkiɛn kɛ buɔ̱m. Ka̱pkɛ nyieekiɛn kɛ buɔ̱m. Mackɛ kuakiɛn kɛ buɔ̱m. Ji̱n puɔ̱nydu ɛ ŋa̱n di ruac. Cɛ te yɛr kɛ riet ɛ lar kɛ Nyakuan Palata thiec ɛ wut i̱ cɔal i̱ dee kä Bentiu ɣöö ji̱n ŋuɛn ku gaat ku kɛ lät ni ji̱n bi jiɛn bikɛ ruac i̱ bi ley bikɛ ruac dɔɔk. Caap ɛ ti yi̱k caap yɔ̱ŋ ɛ caap kɛ caap ku mi ci wi̱n ji̱n wi̱n ŋuɛn wi̱n tui̱n ti ria̱k kuäär kä Bentiu ŋuɛn yɛ bä teti. Ca ni däŋ ɛn kɛɛl ɛ nyɔk li̱eŋ ca käk a nyuɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ. Ca rat i̱ diɛl nyɔk go̱o̱r ca lɛ nyɔk yuuth. Nɛy ti thiec kä ɣöö caap ɛŋu mi wek kä raar ji̱ ram mɔ wek loc ni jɔw. Wek thiec ni mi ti̱i̱t ɣöö raar gua̱a̱th ɛmɛ kɔn ɣɔn nɛy te kä first world tɛ kɛn mi la lat ɛ kɔn. Kä ba la nyuaani lät kɔn. Ji̱n mi ŋäc ŋuɔ̱t raar gua̱a̱th ɛmɛ mi ti̱i̱ kä US, ti̱i̱ kä Canada, ti̱i̱ kä Australia, ti̱i̱ kä Europe kä ta̱a̱ thi̱n. Mɔɔth thi̱n mi te kä Europe kiɛ te kä US. Tëk kɛ jɛ kamdiɛn kɛnɛ kumɛ. Mi ciɛ nɛn kɔn tämɛ ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n Lät di ti ciëëndu. Kurɔ ɔdu lɛn ji̱n kɛ rɔadu tëk kɛ ji̱ security gɔaa ɛ ciɛ dee lɛ go̱r wä mɔth thin tekɛ Junub dee security bä dee gɔaa yɛ mɛ ti̱i̱mɔ. Di kulɛ go̱r wä bi kulɛ nyuur gua̱a̱m mi gɔaa yɛ mɛ nyuur wä tämɛ nyuur gua̱a̱m mi tekɛ nuur mi gɔaa. Kä nɛnɛ jɔk rɔ ɣän a tɛk community mi cɔal i̱ derɛ kä do̱la mi gɔaa mi cäŋ yɛ ram mia̱ rɛy ŋäc tuaak ni rɛy lɔɔk kä mia̱ ni kä pany jiɛɛr mia̱ ni kä ni ciɛ lɛ go̱r derɛ gɔaa. Ɣöö derɛ gua̱a̱m yɛ gua̱a̱ ti thi̱n derɛ jɛ. Di lɛ go̱r ɣöö bɛ jiääk. Kɔ kɔn nɛy te raar te kɔn kɛ nɛy ti very dangerous people. Ti liŋɛ ni nɛy te kä Jubɛ. Te kɔn kɛ nɛy ti very dangerous people. Kä nɛy ɛ tɔ̱ ŋäc nɛy yɛ one by one. Kä Junub Sudan yɛn bɛ gɔaa caap Junub ti kɔn. Especially yɛ kɔn nɛy ti nɛn ti cɔl in ci thar jiɛl yɛ kɔn nɛy ti jiɛ. Bakɔ ciöötkun thop one by one. Ni dhɔrun ɛ guic i̱ dɔ̱ŋ ba i̱ wä luɔr ɛ luɔr ɛ jiɛc kɛ ji̱ kɛ nɛy rɛɛ bäc piny mëëdan ci ɛn do̱r ɛ te thi̱n ɛ täm. Do̱r ɛ te thi̱n ɛ täm bɛ ŋa̱c ni ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ci mi gɔaa jiɛ la rɛy community kä. Cɛ i̱ bɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ nääk naath ɛ ji̱n kuuth ni naath dääk naath thun duël ɛ nɔw. Bɛ i̱ ŋa̱c kɛ ɣöö ci mi gɔaa ciɛ la̱t. Tɛ gat mi yo̱ ŋak dup Libya, tɛ gat mi a käp wä thiec ji̱n, ciɛ moc kɛ rial. Cäŋ cia maar, ram mɔ run wi̱i̱ wä jiɛɛn mi ji̱n gat bä tiɛw mi jiɛc ni kä bä tiɛw. Mi ɛ wur Pangak, cɛ i̱ bi wä kui̱ kɛ kua̱ Pangak rial bi wä cam ji̱n run. Community Pangak bɛ i̱ wä ŋa̱c kɛ lät ku tëë kɔn ɛ ji̱ la̱t. Kɔn nɛy te do̱r raar kä päk wäl, be careful. Cuɔ̱nɛ nɛ kɔn wänɛ kɛ mislead, la̱cnɛ kɛ tëk inan tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɔn tämɛ nɛy ti ŋuan ɛ jɛn ɛ yan ɛ yo̱ nɛn kä wur cɔal i̱ ci bärɔn jiök ɛ naath ɛn ɛ nɛ ɛ ɣän ɛ bä cieŋdä kä bä gat näk ɛ na duel. Kɔ kuɛ yio̱o̱k kɛ kuɛ kɛ ɣa̱c. Cɛ na lät thuɔ̱k. Mɔ tɛɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n kä UN ɛ rɛl rɛk kɛ ka̱m raar duel. Cɛ jäl cɛ wä gua̱a̱th ɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Cɛ wä gua̱a̱th community kɔ guic yɛ dee wi̱c ɛ yɔt kɛ gɛl yɛn ɛ i̱ tuɔɔk bo̱o̱r ɛ yɛn nɛn. Kɔ ko̱r bo̱o̱r ɛ liŋ yɛn ɛ tuɔɔk ɛ yɛ kɛ gɛl i̱ yɛl i̱ yɛn kɔn lar ɛ wek ɛn ja̱a̱k. Mëë wä jiäk ca raan jɔr kɛ giɛl a tho̱ŋ. Ci dɔw dɛ wä. Bärɔn yɛ dee wä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te kä UN. Ŋäc yɛ dee pi̱i̱m kɛ gar mi ci dua̱a̱c kɛ mi yɔal i̱ kampu. Dee tho̱ŋ. Lakin lät kɛ duel. Jɛn bä cieŋ nä kä bä gat nä. Cikɛ a cieŋ näŋ ɛ jɛ kiir kɛ ɣöö ba kulɛ moc ba tetdɛ moc ba jöm. Ɛn puɔ̱ny ɛmɛ ram mi jɛn ɛ nɛnɛ caap ti la caap nuɔ̱ɔ̱rä ŋum wä kɛ raar. Kua̱c ɛ lat ɣöö kɛn caap gua̱th diaal ɛ kɔn ci ti ŋot kä dee bɛ raar dee kɛ bɛ raar kɔ dee ta̱a̱ nan tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee thiec. Cäŋ thil ram mi bi ɛ la̱t cieŋ jɔl thɔr yal ɛ thɔk Thudan. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ya käp ca cuɔp thar betdä ca kac ya kulɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mi nyuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ kä thɔk Thudan. Mi nɛn ɛ däm nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ kɔm jɛn ta̱a̱ tekɛ kac kä Junub Thudan. Thuɔ̱k ca cuɔp thar betdä thok thuɔ̱k kä Junub. Nɛy ku la ji̱ thuɔ̱k ni kɛn kuɛlɛ nɛn kual kun alɛ ni na kɛ wäärɛ cap cap duɔl na bak kä ɣɔaa kɛ thaak kɛl thaak rɛw thaak diɔ̱k kɛ ɣöö dee kɛ cuɔt piny. Dee ji̱ ka̱a̱cni diaal cuëë diaal ɣöö ben nhial dee raan yuaar rɔ yuaar luaal dee raan rɔ yuaar moc kɛ muɔ̱cdɛ. Ca i̱ bɛ ŋa̱a̱th thuk duëël dhɔaar kiɛɛr ɛ ga̱r rɔ ti jäl kɛ pi̱ kɛn mi kiɛn dee yɛ dua̱a̱c ma ca i̱ nä cɛ thuɔ̱k wecdan dee naŋ nikä dee yɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ dhɔr mi yɔl i̱ Uganda kɛnɛ Kenya. Mi na mac kɛ ji̱n ni ti̱i̱ ni cuŋä. Jäl ɛ da̱a̱p kɛ tëëdu ba da̱a̱p mi ca ji̱ jiɔn da̱a̱p kä mi raa yiëë lo̱p a tëëdu ŋuɔ. Ci na kɛɛr kɛ ya tëëdu ŋuɔ ba yɔŋ kɛ thɔr ɛ ya tëëdu ŋuɔ kä ya da̱a̱p du naŋ. Jɛn tëëdu go̱o̱r dee lo̱c dee Junub dee la̱thin. Lakin yɛ bi tuɔɔk Kuoth Nhial ŋäcɛ tin diaal ɛ la̱tkɛ. Ɛ ɣän kɛ kui̱ caap dee lat ɣöö kɛ kui̱ caap, we will, bakɔ puɔ̱ny mi tɔt bi nɛy ɛ lat. Dee lat ɛ caap ti kɔn ci bɛ raar kä Bentiu. So te yɛn kɛ ɣak yɛn caap Bentiu dee jiöni yɛn wiakɛ wä nhiam kä min cia lat. Gɔaa kɛ ɣöö ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ nin bɛ tekɛ nin kɔ ti̱ti̱ la lat kɔn kɛ ruac yi tho̱o̱n ruac yi tho̱o̱n yɛn wakä loc kɛn diaal ba kä liŋ. Yɛn ca bä tiɛw ti kɔn i̱ bɛ raar dee jiöni yɛ ɣöö nɛnɛ bä Kuoth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl kä ta̱kɔ kɛɛl kɛ yɛ kɔn nuɔɔri diaal tekɛ päk wäl. Mi cia cuɔ̱ɔ̱ŋdun cia yɛ lat. Ca yɛ liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca yɛ nɛn kä ya thur ɛ UN ɛ kulɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Ŋot dee continue mɛ guic yɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ lat ɛ kɔn Junub Thudan. Thil ti thilɛ mi cɔal ɛ adal gua̱n di̱i̱t thil mɛ yɛn dee kä Junub. Kärɛ wä rɛy kä ti di̱i̱t ti diaal ti lat kä ti. Ko̱ Nathɛr ko̱ nikä thilɛ. Kɛ wur in di̱i̱t tëëkɛ dee kɛn mi a ba la ŋa̱c kɛ nä nɛy ti kɔn la kueth kɛ Gat Macar. Wur in di̱i̱t tëëkɛ dee Junub Thudan ɛnan kɛ 1 minute mi cɛ. Kɔn Nuɛri nakɔ kɔn, kokɔ kɔn Nuɛri. Ŋa̱thɛ jɛn ɛmɔni. Ca kɔn näk ko ti kɔn kɛɛl kɛ Dak Riɛk Macar. Ci jɛn. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö target kɛɛliw mi la̱t kɛ jɛ la go̱o̱r kɛn ɣöö nɛy tin kɔn ɛ jakä Nuäärä kɛ ɣöö bi buɔ̱m kɛ ŋa̱ni. So kɛ civilian nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec. Kä ji̱ wec dee wi̱cdiɛn dee jɛ ya̱r di. Mɛ nhiam la ma la yuɔ̱ɔ̱th kɛ nɛy ti mɔ li la ti la dictator, nɛy ti mɔ dɔ̱ŋ ci diɛɛr kɛ tëk nath. La kɛn fear la kɛn a use mi cɔal i̱ dual. Bikɛ dual bi kɛn i̱ use ala tool, ko bikɛn na bi kɛn kɛ jakä ja dual. Ko ba kä kulɛ nhɔk. Ŋäc kɔn rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä ta̱a̱dan ti dee ni kɛ jɛ. La ka̱p kɛ ji̱ ɛ dee ni ba ji̱ duäc, ko go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi dual. La ji̱ a use kɛ la example ko mi ca ji̱ duäc, nhiam nath kiɛ ca ji̱ moc kɛ riɛk ɛn wɛn ɛmɔ, then bi nɛy tin kɔ̱kiɛn ca ji̱ nɛn, then bikɛ dual. Tëëk mi ci na dee dual kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi lat kɛn i̱ cuɔ̱ŋ do̱r, alo guic kɛn i̱ do̱r, dee do̱r dɛr wä nhiam di, nɛmɛ, thil mi go̱o̱r dee raan dɛr dual kɛ jɛ. Okay, thilɛ jɛ. Ku ɛ do̱r mi kual go̱o̱r bɛ wä nhiam, ca go̱o̱r dee do̱r dɛr jiɛk. So kɛn i̱ kɔn yar i̱ rial kɛn wä dee kɛn do̱r dee kɛn yala do̱r Nuɛri. Man dhil ŋa̱c ɛn wä these people, ci kɛn i̱ ti mɔ ti go̱o̱r dee Nuɛri dee kɛ tëk. Cikɛ contribute kɛ ta̱a̱dan ɛn li̱w Nuɛri kɛ jɛ. So ram mi mɔ mi ci contribute kɛ bi Nuɛri bɛ li̱w kiɛ bɛ go̱r Nuɛri bɛ wä lim kä jɛ kɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn go̱r kɛ tämɛ gaat Nuɛri tin kɔ̱kiɛn. Mɛn go̱r kɛn wä dee Nuɛri dee kɛ lim. Dee kɛ lim kɛ kuɛn kä kɛ dee kɛn kul guic ɛn wä kɛn ti kɛn kɛ power over Nuer community. Ala these are vulnerable people tin kɔn in cuc. Ala go̱r kɛn wä ba luäk wi̱i̱ a thiecɛ kä kɛ, then wä bi kɔn independent ca jɛ go̱r mi ce̱t nɔmɔni. Go̱r kɛn wä bi kɔn nɛy ti mɔ ti bi a thiec ni duɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Kɛn mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci mi dee tuɔɔk ko kɛn Nuɛri kɛ nɛy ti mɔ ti la la̱a̱t ŋäc kɔn la lɛt kɔn, cikɛ historically kä kɔn, cikɛ kɔn ɛ la li̱em. Ci kɔn li̱em cɛ dee min tuɔɔk dhɔran kɔn Nuɛri cikɛ kɔn li̱em. Okay. Dhɔran kɛ kɔn la̱a̱t. Jɛn guic kɔn ɛmɔ thilɛ kɔn li̱em rɛy dhɔran mi la wa ŋak ɛ can kä kɔn thilɛ kɔn mi cɔal i̱ can. Dɔ̱ŋ dee la jɛn ta̱a̱m mɛn tämɛ, mi ci Nuääri mɛ cɛ lɛ ti kɛ ɣöö ti kɔn kɛ nɛy ti mɔ ti kɔakɛ kɔn. Dɔ̱ŋ jɛn dɔ̱ŋ dee li̱em dee kul ben kɛ jɛ mɔ, but kä kɔn kɔn Nuääri ŋäc kɔn ɛn ɣöö thilɛ kɔn li̱em. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti la nyuuri na. A cäŋ mi tɔɔt tekɛ ji̱ mɔ, bia cam yɛn ram ɛmɔ mi ci ben ɔ, ɛ jɔr, ɛ jɛ Nuäär, and then bia jɛ dhil nyuak kɛɛl. Thilɛ kɔn mi la cɔal kɛ, ɛ ram ɛmɛ ɛ raan kuecɛ mɛ nɛnɛ thilɛ jɛ. Dee lɛ kui̱n ɛ dɔ̱ŋ mi kɛ kɔn Nuääri kä rutdan dɔ̱ŋ ɛ kɔn dee rutdan tɛk ɔ, but mi ci jɔr cɛ bi rɛydan. La kɔn a nyuur ɛn jal ɛmɔ la cir ni kɛ Kuoth kä ta̱a̱dan an ti kɛ kɔn. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaaran ɛn tämɛ. But mɛn banɛ kulɛ ŋa̱c ɛnɛ, mi la kɔn a li̱i̱m ni nɛy kɔ̱kiɛn, ɛnɔ, banɛ dual kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn guäthni tin kɔ̱kiɛn. La lar kɔn ɣöö sometime, mi ka̱n kɔn lar ɛ ŋak, ɛnɔ. Ci kɔn dee ak, ci kɔn dee lar. But canɛ kɛl canɛ kɔn ŋa̱c. Ŋak mi cɛ cɛc. Nhɔk ɣöö Nuääri bikɛ li̱w. You know, 'cause I've seen a lot of people ti la Nuääri, kä Nuer community right now. Ti ci diɛɛr kɛ tëkdan tëkna. Sometime bi nɛn ba ji̱ ja̱ŋ message mi kueth kɛ ji̱ kɛ jɛ. You know, ɛŋu mi naŋ thi̱n? Ji̱n ɛ ji̱n gat dhɔaar ɛmɛ nɛnɛ. Ji̱n ɛ ji̱ raan ɛmɛ nɛnɛ. Nɛmɛ thilɛ mi naŋ ni thi̱n. You don't need to get involved. But ca kɔn cak la Nuääri. Mi ci kɔn bi car kɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn, kä ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. Ji̱n ɛ ji̱, ba ji̱ cɔl Nuäär la thuɔ̱k. Ma ji̱n ca ji̱ bi cɔl Nuääri. It could be better if you could change your name, your tribe. Okay, pɛl ɣöö ca ji̱ cɔl i̱ ji̱n raan, i̱ ji̱ raan dhuaar ɛmɔ. Kiɛ ji̱ raan wec ɛmɔni. Mɛn nhiam mɛn ciɛɛr kɔn kɔn Nuääri, ɛ ciöt mi cɔal kɛ Nuäär. Ruac kɔn kɛ thok nath, dhɔran ɛ jiɛn ɛ kɛl ɛmɔ, mundan ɛ jiɛn ɛ kɛl ɛmɔni. Ban ŋotdɛ, la kɔn ram mi mɔ mi lɛn mi cuɔt ɛ lot, la kɔn a la̱a̱k kɛ ɣöö bɛ kɔn intimidate, bɛ kɔn mislead, banɛ kulɛ wä ka jɔk run kɛ juak juak. But to me, let me say this. Ɛn mi cɛ mi jiɛk cɛ nɛn kä raan. Immediately bɛ ŋic ɛn ɣöö ram mi jiäkɛ for good bɛ rɔɔdɛ cu woc kɔrɛ. Kɛ ŋa̱cä jɛ a wa kɔn a ci Kuoth kɔn moc kɛ mi dee kɔn ram mi jiäk dee kɔn a nɛn kɛ jɛ. Ram mi jiäkä thilɛ mi gɔaa But bɛ wä jakä mi jiäk so ram ɛmɔ ji̱n puɔ̱nydu bi nɛn ji̱n. But mi jiäk ce̱tkɛ jɛ ci bi nɛn. How can you see a person who misbehaved when it is time for the community in ɣöö dee kɛn tekɛ unity, dee kɛn rɔ dee kɛn disunity, dee kɛn fight over? Kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ bɛ rɛydiɛn. Imagine, right now ti kɔn i̱ ti rɛɛk, ti kɔn i̱ ti dɛw wec. Rɛɛk, ji̱ rɛɛk ilar ni ɣöö thilɛ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö kɛn tëëkɛ nyiŋkiɛn ŋɔ̱a̱ŋɛ kɛ. Kɛn tekɛ guänh ti gɔw. But when mi ci kulɛ ruacɛ ni ɣöö tëëkɛ riɛk ti tuɔɔk dɛɛk wec, gua̱a̱th mi mɔ thilɛ kɛ thɔrɔbiëëli, thilɛ kɛ ka̱a̱rabɛ, thilɛ kɛ even, there's no network there mi tekɛ kɛ. There's nothing. Ni message la kɔn ka thupɛ ni cikɛn cupä rɛy ciëëni kɔn rɛy dhɔaran kɔn wɛrɛ. La pek kɛn within town, guäth kɔn tekɛ thi̱n. And yet ba i̱ jiök ni ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi mɔ, mi jak ji̱ wec kɛ ɣöö bikɛ ŋɛɛny, bikɛ ko̱r, bikɛn ɛ tɛr. No, ala duelu. Mi ca jɛ, mi ci muɔr muɔr cɛ ben thi̱n, you know. Ɛnɔ cam mi ji̱ ɛn muɔr muɔr ɛmɔni. And then cɛ ruacni gua̱thdan ta̱a̱ thi̱n ŋuŋ muɔr muɔr ja duelu, cam mi ji̱. Derɛ liŋ ni ruacdä ɛn ɣöö cɛ la̱ri. Walɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n jiäk mɛndan ɛn tuɔɔk ɔni gua̱dan ti thi̱n ɔni. Ɛn derɛ a ɣöö ji̱n jiäk mɛndan ɛn tuɔɔk rɛy duelu la ji̱n. Cɛ rɔ piɛk duelu, then ko ji̱ lɛ jɔɔy raar. Then dee tɛr, dee kodi dee tɛr walɛ dee biɛni ji̱n ɛn wɛn ɛmɔ. Ko ti nɛy lar jɛn ɣöö yɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛ yɛn i̱ ti kɔn tin kun nɛy tɔ̱tɔ̱ kukɛ influence. Kɛ la lar kɛ. No. Nuɛri ca kɛ influence. Nuɛri la ŋäc jɛn ɣöö gua̱a̱thdan tëë thi̱n ca riɛk kä jɛ. So ba according to mɛn da̱a̱n tuɔɔk kɛ environment da̱a̱n tëë thi̱n. Ca juŋ raan ɣöö ji̱n to̱o̱ i̱ wä nyieyni kɛ nɛy ti cɛ dee mɛ tuɔɔk. Lɛt mi bëë dhɔru. You know, kä ca nɛn ɣöö tëë lɛt ɛ wee dee jɛ ɣöö tëë lɛt dia̱a̱ wen. Okay. Ɛ lɛt ku ben cieŋdu. Bee bi cam. A cäŋ ka̱n jiök ɛ ram ɛmɔ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱ri kä mi cam kɛ ji̱ ɛ kä bi̱thi. Diɛ jɛ ji̱n puɔ̱ny dee puɔ̱ny derɛ bɛc ɛ derɛ ŋua̱a̱ŋ ɛ bi nɔmɔ bi lɛt ɛmɔ bi dua̱c mac kiɛ bia nyic yɛn ɛ jɛ. So it's not about people tin kɔn ruac ɛ tämɛ tin kuan a kuakä influence. But a one nature la hak according to how it sit. Okay, nature ran kɔn wɛri kiɛ duɔr kɔkiɛn bɔni ran mi cɛ bɛc ɛn gua̱th mɔni la hak immediately. Not because ca ji̱ influence, thil ram ku ran influence thilɛ jɛ. A ɣöö ca ŋa̱c jɛ ciaŋ bɛ jɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ Nuäär bɛ rɔɔdɛ dhil gaŋ a jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dho̱r kɔn diaal ca kɔn displace thi̱n kä duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n kua kɔn displace kɛ jɛ. Ɛ kui̱ ŋa? Ɛ kui̱ Dak Riɛk Macar kɛ ɣöö wa kɔn i̱ kɛ kɔn nɛy ti mɔ, ɛ ti kua Riɛk Macar kua ɛ support. Riɛk Macar ɛn Nuäär first of all. Ɛn ɛ gan Nuäär tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɔ dee cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö this time ti kɔn kä situation mi bec bec. Gua̱a̱th mɔ kua kɔn target guänh kɔn diaal tin kɔn thi̱n. Ti wecɛ diɛn, ti wecɛ niɛn, ɛ ji̱n victim in that moment. Lat kɛ jiɛ jiäk kɛ ɣöö ji̱n lar jɛ ni ɣöö Nuäär dee kɛ rɔ̱diɛn dhil nhɔk. I experienced this kɛ 2014, 2013 mëë cɛ ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Ta̱a̱ yɛ dan ɛ la nɛ target kɛ jɛ, ɛn ɛ tin kɔn in cieŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ti la Nuääri, ti kualɛ cɔl in walɛ in Nuäär wɛw. So we have experienced all this thing. Nɔ, tha̱a̱ŋdiɛn ɛn tämɛ kɛ mäthni kɔ koc ci kɛn ɛ bɛ realize ni ɣöö ta̱a̱ mëëdan mëë gul kɛn ɛ Nuäär wɛw, lät kɛn Nuääri jiäk kɛ jɛ. So i̱ kɛn ɛ ŋa̱c ji̱ ɣöö mi jiäk. Kukɛ lɛl a realize kɛ jɔak. Kɔn gaat Nuäär tin, we were there, ŋäcni mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ, we will never change kä community Nuäär ni ɣöö bi ni Nuäär community mi ni ba̱ny piny. Cä min tuɔɔk mɛ gua̱dɛ jɔr. Ko ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Kuoth Nhial cɛ ji̱ a cakɛ lɔr a baŋ. La yɛ cakɛ kɛ luɔt kööb bi tëë rɛy community kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bi kɛ luäk. Mi tëë mi tɔm dee luäkɛ. We need to act. We need to help our people. Kɛ ɣöö ji̱n tam ni wee ben gua̱th ɛ wi̱i̱ dɔŋ kiɛ ci li̱w ni ji̱n, and then ci rɔɔd bi lɛ luäŋ kɛ lät. Thil la̱tdiɛn mi bi lɛ la̱t. So la̱tdu bi la̱t gua̱a̱th ɛ daan min ŋotdi. A ji̱n ŋuɛt puɔl puɔ̱nydu kɛ luäŋ ruac. So those are the things tin kɔn dee kɔn kɛ la̱t. So ni kɔn diaal ti kɔn kɛ ŋun ti kɔn kɛ luäŋ ti kɔn kɛ power. Cu jɛ lar ɛn gat dhuaar ɛmɛ. Can Nuäär ɛn kɛ dee luäk. Ala jɔwdu kä ruaadɛ very important. Jɔwdu mɛn daan a thupi. Cu rɔ guic ɛn ɣöö thil i̱ luɔt ti kɛ luaŋ mi di̱i̱t. Cikɛ yio̱w tin thöpkɛ. Tin dɔ̱ŋ deri community deri luäk kɛ kɛ. But jɔwdu kä ruaadu. Kɛ ɣöö cäŋ ci tuɔɔk ni jɛn ɛn wɛn ɛmɔ. Dee mi tɔɔt deri luäŋ kɛ lätni. Mi tɔɔt mi luäŋ kɛ lätni mɔ kɛ raladiɛn. Derɛ kɛn ɛn ɣöö ci mi gɔaa ca luäŋ kɛ lätni dee jɛ luäŋ. Ɛ jɛn mi ku kɔn la go̱r ɛn ɣöö contribution dan kɔn Nuääri. Canɛ go̱r ɛn bi kɔn a lɛt kɛɛl. Kɛ ɣöö bi kɔn gua̱n nyuɔɔni. Mi näk kɔn, mi yär kɔn ban ji̱ guic ɛn ɣöö ŋa. Mɛ lan dual kɛ jɛ lo̱ŋ kä Nuääri jɛn ɛn ɣöö ram mi mɔ ci kɔn näk kä gan Nuääri. Cäŋ dan cɛ ben. You know, la Nuɛr la kɛn ya support, but not me. Ɛn ram mi te tarɛ diɛn personal life kä. Mi ci mi jiɛk ciɛ lat unless she apologize. But apologize la ja kan kɛ gua̱th dan ɛn lätdi jɛ kui̱ci ɛn ma dan lätdi. But when you know what you are doing, thilɛ mi dee ji̱ päli kä kɛ jɛ kä ci mi jiäk ciɛ lat. But Nuer community mɛn yɛr kɔn jɛ nɛnɛ. Ram mi ci mi jiäk ciɛ lat cɛ kɔn näk, cɛ di jiäk cɛ lat cɛ dhɔran cɛ näk, especially kɛ jɛn 2025 ɛmɛ. Gari guiɛ jɛ jɛn ɣöö dee kɔn ku regret. Kɔn diaal, kɔn Nuɛr. It is time for us to act. Ɛn ɣöö dee kɔn ram mi jiäk mi lät mi jiäk dee kɔn ku nyuɔ̱th gua̱a̱th jiäk kädɛ. Otherwise, ci Kuoth cɛ kɔn mi luäk mɛ dɔ̱ŋ. A kɔn a lar nɔ Kuoth luäk nɛy pal kɔn ciaŋ 24/7 wä na luak Kuoth, especially kɛ jɛn ta̱a̱ mɛn tɛm ti nɛy diaal luak Kuoth, nɛy diaal ka luak Kuoth pal kä. Pal kä Kuoth ɛ woc nɛy rɛy jiäkni. Kuoth cɛ kɔn bi mi luäk rɛydan mi kɛn kɔn ran kɔn gɛr kɔn nɛy rɛy tini. You yourself, you need to change. Okay, thilɛ Kuoth mi bi ji̱ mi gɛr a kɛn rɔɔdɛ gɛr mi ci ŋa̱c ci rɔ gɛr, then act. Lɛni mi gua̱a̱ni jɛn. Not because that you go to church bi wä luaak Kuoth bi ruany bi wä lat ɛn ɣöö to̱ ɛ na te nɛnɛ. But those people, they know God already. Ɛn kɛ nɛy ti kɔn tin bi jiäk bi kɔ la̱t bäni. Kɛ nɛy ti kɔn bä tin mi̱eth kɛ enemies. Kɛ ɣöö bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ kulɛ yär. Kɛ ɣöö ca ji̱ kɛ nöö luaak Kuɔth bä jɛn gua̱thdan la̱t kɛ politic thin right now. Yɛn nɛn. So cɛ thil mi gɔaa kä kɔn. But go̱r kɔn ɔ mi ji̱n gat Nuɛri mi luäŋ Nuɛri kɛ ɣöö deri kɛ luäŋ kɛ lätdi kɛ, please act. Ci kɔn go̱r yio̱w. We do not need money. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ci ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ yio̱w kiɛ bɛ ji̱ moc kɛ ŋu. Mɛ nhiam mi go̱ri pual pua̱ny rɛwdɛ bi lät kɛ tetdu. 'Cause pual pua̱ny mi ci jek ŋut dɔ̱diɛn, what remain? Ɣöö bi lät. Bi gaat ku lätdikä, bi wecdu lätdikä. Those are the thing tin kɔn in go̱r Kuoth ɛ kä kɔn. Mi puɔl pua̱ny kɔn kɛ jɛn this time, go̱r jɛn ɔ banɛ lät. Canɛ Gua̱n Tɛ̈r canɛ ŋa̱c in ɣöö ŋa. Gua̱n Tɛ̈r ci kɔn lo̱ŋ ni jɛ. Gua̱n Tɛ̈r ɣöö näk ɛ kɔn. Go̱r jɛn ɣöö bɛ dhɔran bɛ jɛ bath. Ku kɔn ɛ go̱r jɛn ɣöö please, we need peace. Go̱r jɛn ɣöö bi nɛy te gua̱a̱, bi nɛy gaat kɛ peace, bi nɛy dhɔra, bi nɛy la̱t, you know, all those things go̱r kɔn banɛ kɛ la̱t. Duundɛ ɣöö ci Gua̱n Tɛ̈r cɛ jɛ nhɔk. Reason ɣöö ci kɔn ɛ act. Ci nɛmɛ derɛ la listen kä kɔn. Cɛ guic ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan ri̱w Nuɛri. Cɛ tɛmɛ ŋäc kɔn ɛ tëëkɛ dicni ti kua area Nuɛri diaal kua kä visit ɛn tɛmɛ. Ala Nuɛri tin kɔn ti kɛl kɛ Kiir. A cikɛ wä kä Burebiey. Nɔ, cikɛ Nuɛri joc thi̱n. Cikɛ wä kä Pagak. Cikɛ Nuɛri joc thi̱n, cikɛ wä kä Luɔ̱ŋ Cuk, cikɛ Nuɛri joc thi̱n, gua̱th ëë nhiam ci kɛn wä ni kä Pangak. Pagak ɛ Maiwut. Cikɛ wä gua̱th mi, gua̱th ëë danɛ ci kɔ tuɔk thi̱n kä Pangak. So ci kɔn diaal can tɔ̱tɔ̱ can kɛ nɛn. Kɛ gaat Nuɛri pa̱nykiɛn kɛ ti jäl ti kɛn ri kɔn a da̱k dhɔn Nuɛri. But tini kɔn kuak kuak kɛ. Bɛ la mɛni nɛy. Kuoth cɛ kɔn bi mi luäk ga̱rɛ, God will not help us. God only help those who help themselves. If you cannot help yourself, how are you gonna expect God to help you? Cɛ Kuoth cɛ jɛ bi luäk. Kuoth la luäk ram mi mɔ, ɛ mi luäk rɔɔdɛ, ram mi nhɔk rɔɔdɛ. But mi ci kɛn ɛn ɣöö ci rɔɔdu nhɔk, ji̱n kä ruaadu. Cɛ thil way out. Kɔn kɛ kɔn dicni. Reason ni dan kɔn dicni kɛ jɛ jɛnɛ. It does not matter ram mi dan ci fɔlɔ, mi ci pɛnɔ, mi ci yieth jiɛnɔ, mi ci liwɔ. Ci kɔn lat ci kɔn bi kap cuɔ̱ŋ. We need to carry on. Mi tekɛ kɔn, mi ca kam kɔn ni Kuoth Nhial already. We continue his life. 'Cause mi bi kɔn ɛ pen, ko ci ram mi cɛ pɛn, you know. So cɛ kɔn bi ci kɔn bi wä nhiam. La dicni la wuni kɛ nhiam mi ci dec kɛl cɛ tɛth rɛy nath, and then la the rest la kɛn a continue. Ba ko̱r ba jɛ tɛr. Ɛn nɛmɛ ɛ luaŋdan mi dee kɔn ɛ lat ɛn ɣöö ca kɔn ka̱m luaŋ ɛn ɣöö do̱run mi̱eethɛ jɛ. Do̱run ŋi̱eecɛ jɛ. Do̱run jakä jɛ kä gɔaa. Ku right now ti kɔn gua̱a̱th mi mɔ ŋi̱i̱c kɔn ni nɛ kɔn. Reason ŋi̱i̱c kɔn a kɛ jɛ jɛnɛnɛ. La ram mi di̱i̱t la gaat tiɛn ti jɔk la ka ŋi̱i̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p jɛnɛ. Bi gan mi tɔɔt bɛ lɛ ca̱r bä kä mi gua̱n di̱i̱t. Kuɔlɛ mislead ni na dee kulɛ ŋa̱c di bi nɛn puɔ̱nydu ji̱n kä ruaadu. You have to question yourself. Bi lo̱c jɔk kä story. Ɛŋu mi lo̱kɛ? Bi wä jekɛ ni ɣöö gua̱l nyiiri ŋa, gua̱l nyiiri kɛn nɛy Nuääri, gaat Nuääri kɔn dapkɛ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö kɛ nɛy ti mɔ ti la cieŋ ti gɔɔla ka guɔ̱ɔ̱r kɛ ci kɛn a go̱r nɔ bi kɛn bo̱ŋ rɛc bi kɛn a la̱t. Ɛnɔ, but tëëkɛ ni ti ca Nuɛri ca kɛ by this time kɛ ɣöö ci yio̱w cikɛ Nuɛri kɛn kɛ divided. Ca jek ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mɔ kɛn Nuɛr kɔn näk thil gua̱a̱p bi kuɛn bi jek thi̱n. So näk du kɛ Nuɛr ɛ ticket out kä ji̱ ram mɔ, ɛ ji̱n politician, ɛ ji̱n dec, especially ni ti kɔn la general, ɛ cɛn ruac kɛ ni ti kɔn ti la gaat Nuɛr in kɔn tin yuɔth kɛn kɛ ko̱r, tin ti ko̱r, ni diaal a tɔ, yuɔth kɛn kɛ. Dɔ̱ŋ some of them, they don't even know what they are fighting for. Mi ji̱n in guic jɛ. Kä ŋäc kɔn tin kɔn a tuɔɔk. Ni tin jiäk a cuɔ̱cä mɛ lo̱ŋ kɛ ni tin kɔn la gaat Nuɛr tin te rɛy wi̱i̱ni. Tin kua dhorkiɛn kuak la mac. Reason mɛn da̱a̱n in la dhorkiɛn wi̱i̱ a ap kɛ jɛ. Ci ɣöö kɛn wä kɛn kumɛ mɛn te rɛy wi̱i̱ ki Juba wä kɛn kuɛrɛ wä kɛn ka̱n ciɛ jɛn. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ Kiir Mayardit wä kɛn ka̱n. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ duŋ Taban Deng Gai wä kɛn mac. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ Lol Gatkuoth wä kɛn mac. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ wut cɔal kɛ Gatwec Mac wä kɛn kumɛ dee wä kɛn ka̱n ciɛ jɛn. Kɛn gaat Nuɛr dee wi̱n nakä kɛ kɛ ɣöö kɛn guic nɛy ti jiɛn ɣöö run during election ca kɛ bi nhɔk. So bi kɛn guic ɛn ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn bum ni kɛn rɛy gua̱th ɛmɔ bi kɛn kɛ dhil joc. Kɛ ɣöö tomorrow when time come kɛ election, these people, they are fighting for future kɛ national election. They are not fighting something else. Guic kɛn ɛ run bɛ tekɛ nɛy ti ba kɛ support kɛ ɣöö mi wä kɛn Nuɛr kɔn bum ni kɛn tin ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö nɛy lat kɛ jiäk. Ɛnɔ, mi wä kɛn kɛ joc bikɛ yi̱k tekɛ ŋu, bikɛ yi̱k tekɛ kui̱c. Bakɛ support ni ti kɔn in te ala ja̱a̱ŋ, kɛ tɛɛt kɛ bɛr tin kɔn lo̱k kɛ Nuɛri, especially Nuɛri enemies tin lo̱k kɛ Nuɛri kɛn ti kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuɛri tin ti pay kɔn kɛ liŋ tini. Of course ti kɔn kɛ Nuɛr wɛw ca mat, Nuɛr wɛw kɛn tin kɔn tin cam kɛ riɛm Nuɛri, riɛm Nuɛri cam kɛ jɛ di. Ba ji̱ wä ni wä wäl näk Nuɛri. Mi ci Nuɛr ciɛ näk ba i̱ muc kɛ position. Lo cir dee kɔ lar cir kɛn gɛ dec ni. Kɛ dec tɛm mi ci kulɛ wä ko̱r la kulɛ ben a muc kɛ kɛraŋ. Ba muc kɛ guɔ̱r. Ca ji̱ käm guɔ̱r baŋ käm ji̱ guɔ̱r kɛ ji̱n ci raan ciɛ näk, especially kɛ tam mɛ ram mi muc kɛ guɔ̱r ɛ Nuɛr walɛ ja̱ŋ. Kiɛ ɛ tɛt muɔc ɛ guɔ̱r kɛ jɛn cɛ Nuɛr cɛ kɛ näk. Kɔn cual kɛ kɔn ɣöö kɛ kɔn criminal ɛ kɛ kɔn terrorist. Ɛ wa mi Nuɛr ci näk ci terrorist ci jɛ näk. Alo cärɛ mi cärɛ kɛ ŋi̱i̱cä daanɛ la na ŋi̱i̱c kɛ jɛ ala ni ri kɔn ti la jalam ni la kɛn ɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ji̱n mi ci ram mi Christian mi ciɛ jek kä ciɛ näk. Then bi kɛn jɛn ta̱a̱ daanɛ ŋi̱i̱c kɛ nakä jɛ tämɛ. But ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn kɔn dhor ja̱a̱n kɛn kɔn kɛ ɣöö mak kɛn kɔn kɛ ɣöö näk ce̱t mëë ca la̱t kɛ October 7. Ɛn itin kɔn tin ti la jiamas kɛn kɔn jiɛɛn. Kɛn kɔn mi ce̱t mëë kɛn la̱t kä ji̱ Israel kɛn kɔn kɔ la̱t. But kɛ kɛn ci jiɛɛn ɔ pa̱nykiɛn ba dhor kɔn ba kä bi waŋ. Cikɛ bi ni dhɔran bikɛ kɔn bi näk thi̱n kä wa yɛn ɣöö cua fight back. Kukɛ power in kukɛn lɛ use. Ŋäc wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, but wi̱ny muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r ni yio̱w. Diɛw jɛ mi ji̱ ram mi ci wä kä Western world ŋäc mi daan lɛ rɔɔdɛ. Kui̱cɛ mi they don't care about you here. Ci kɛn diɛɛr kɛ ni kɔn dee wi̱ni. They don't care, they never care and they never will. But when there's money, they will care. Jɛn ŋa̱cni kɛ tam mi dan i̱ ba South Sudan mi ba kulɛ jakɔ jɛn bɛ independent bɛ jɛ jek. Before that tëëkɛ mal ni ŋuan i̱ a tha̱a̱ny ti ca go̱r ni tëë mal dee ben. 2005 mi kua cɔl kɛ CPA, Comprehensive Peace Agreement. Comprehensive Peace Agreement mëë tha̱a̱ny kɛ jɛ ca lät baaŋ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ South Sudan tëëkɛ petroleum, South Sudan tëëkɛ gold. There are minerals ti go̱o̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ. Thilɛ mi they are after money. Ci kɛn te kä ɣöö tem rɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛnɛ ɣöö mi ti liɛth tëë thi̱n kä riɛn kɛ da̱a̱pni by any mean ɛn international community bikɛ dhil bɛ rɛy dhuaarun kɛ ɣöö bi kɛn mal mɔ bi kɛn lat kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɛn kulɛ naŋ. They are taking thing, they are not bringing thing in. Cäŋ mi cia ŋa̱c ni ca kɔn luäk ni walɛ ni ti gööl ca kɔn luäk lɔrä baŋ luakä kɔn kɛ ɣöö ti duɔ̱ɔ̱r tëë thi̱n. Jɛn cu nɛn ɛn tämɛ mi ca refugee camp ca jɛ establish. Ca jɛ establish gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ca ŋäc jɛ ni ɣöö tëë mi dee thi̱n kɛ ɣöö kɛn all this geologists ni tin kɔn ɛ la piny la kɛn a thɛm la kɛn mineral kɔn a thɛm ba ŋa̱c jɛ ni ɣöö gua̱a̱th mi tëë mineral i̱ ba thiek kɛ gua̱a̱th mi bi camp dee thi̱n. 'Cause iyɔ bi kɛn cua bi kɛn international community gua̱a̱th ɛ wä kɛn kɛ mi thöp kɛn luäk ration. Then bi kɛn wä kɛ mi ku kɛn gold ku kɛn kɛ steel. So from there they have to prolong that war. Kɛ ɣöö ci kɛn go̱r bikɛ mal jiɛn ɛn gua̱a̱th dan ti camp ti thi̱n. That's why nɛn jiɛn ɛn tämɛ. Da̱k kɛ kɔn cäŋ ni refugee camp. Do you know the reason? Ca kɔn näk lɔrä baŋ. So mɛn ku kɛn contribute kɛn international community. Go̱r kɛn ɣöö ba kɔn thuk kɛ ɣöö bi kɛn ŋuan bi kɛn kɛ kula lut. Kiɛ bi kɛn kuak bi kɛn kula na. Unless canɛ kula ak kɔn ɛ tin tämɛ ci kɔn kula jiök nɔ nɛ mɛ kac. Nuɛri canɛ ti kɛ unity. A kɔn ji̱ cieŋ ni refugee camp ku kɔn i̱ kɔ̱kiɛn ku kɔn a lɛ mi̱eth. Ji̱ nɔ tëëkɛ some people rɛy ti kua Kiir kua support kä tëëkɛ ni refugee camp. Tëëkɛ rat rɔ̱diɛn mi ku Kiir ku support ja̱a̱ni kä Western world. Ŋäcɛ mɛn da̱a̱n naŋ kä Western world. Cakɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi jiɛn kä Africa. Jiɛn i̱ ko̱ ca ji̱ oppressed. Ca ji̱ cieŋ a jiäk. Dɔ̱ŋ ya ci mɔr näk. Ca ji̱ wecdu näk. That's why dɔ̱ŋ jɛn ci wec ci kulɛ jiɛn kɛ jɛ, ci wec dɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ɣöö jiɛn ci ŋa̱c ɛn ɣöö tëë riɛk mi tëëd mi lɛ thi̱n. So how can you support a person mi kua nɛy kua displace kä nak nɛy ku näk kɛn mɛn rɛ gaat. Näk kɛn mɛn näk kɛn nak kɛ chemical kä jiɛn a bi lar ɛn ɣöö ram mi ɛ legitimate dee continue leading people. But I don't think ɛn ɣöö nɛmɛ ni ji̱ ram mi mɔ dee lar ɛn ɣöö ti kɛ mac mi kua. That is why kua cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ni ti tiɛɛn tin kɔn in go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ gɔw. We are not standing kɛ Riek Machar kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär, no. Ɣöö Riek Machar is the right person mi dɔ̱ŋ dee South Sudan derɛ jɛ nɔŋ mal. We are not fighting for the SPLA-IO party mi la larkɛ, no. Yɛ jɛn guic nɛ in ɣöö jɛn the only way out for South Sudan to have a long lasting peace. Kɛ in ɛ guic ɛn ɣöö the rest of the parties kɛn i̱ dee mi go̱o̱r kɛn ɛ mi̱eth ci kɛn go̱o̱r ɛ dɔ̱ŋ tëë mi gɔaa mi dee kɛn ɛ nɔŋ. Ŋäth kɔn diaalɛ la with unity kɛnɛ right people in the position. Ɛnɔ guic nɛ in ɣöö dee kɛn naath dee kɛn kɛ liberate, dee kɛn kɛ jakä lɔr, dee kɛn tëkɛ daan dee nɛy rɔ dee kɛ tëkɛ jɛ dee kɛn rialikä. But not these people tin kɔn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ kuän mi̱eth mi wee kä kɛ ku kɛ gaatkiɛn ku kɛn kɛ naŋ wi̱i̱n ti gööl ku kɛ gua̱r ku gaat Nuɛr ku kɛ cieŋ rɛy tuaak. Ɛnɔnɔ kä ku kɛn mec lɛ la jek wan a wakä näk. So canɛ jɔw mi liŋ nɛnɛ. Ɛ tëëkɛ jɔw ca lat nin. Ɛ wan ni tin kɔn tin la ruac kä social media wakä ni ti jiɛk ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Cɔl kɛ naan ɣöö yɛn cua ruac kɛ kui̱ Nuɛri. Mi nhiam jɛ nɛnɛ. We did not choose kɛ ɣöö bi nɛy Nuɛri. No, bi nɛy ruac kɛ kui̱diɛn. You force us. Ɛn ɣöö bi nɛy ruac kɛ kui̱ Nuɛri. Dɔ̱ŋ dee nɛy act like normal people wen. Dee nɛy lat mi ci rɔɔdɛ la̱t gua̱a̱th ɛmi nɛmɛ tuɔɔk nɛnɛ. But when cɛ ben kä ɣöö nak kɛ Nuɛri. Ɛ tam kɛ ɣöö dee na dee kak. Ɛŋu mi bɛc ɛlɔ̱ŋ ram mi ruac ni jɛn, then ram mi mɔ mi la jek ni helicopter wëë Nuɛri wëë kɛ näk, ɛŋa mi jek? Diɛw jɛ thilɛ ram mi la duaar diɛw jɛ kɔn, we all have seen. Ti mɛ la̱t kɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tin kɔn la Nuɛr wɛwuni. A diɛw jɛ ŋäc kɔnɛ. Kɛ la riɛn nhial jɛ kɔn bikɛ na bi kɛn kɔn näk. We did not send anything like grenade, helicopter, you know, to attack our people. No, we never did. We just simply trying to provoke them. Government duŋ South Sudan. Cuarɛ nɛy tin kɔn ti la Nuɛri cuarɛ kɛ näk. Cuarɛ na cuarɛ kɛ näk lɔrä baŋ. A na kɛ cieŋ kɛ mal. Yɛn mi cia ŋäc ɛn ɣöö nɛy ti ca yɛ support. Ɛŋu mi ku yɛn bother kɛ kɛ? Tekɛ kä Nasir. You see the distance between Malakal and Nasir, a very far distance, between Nasir and Juba, a very far. So distance between Jonglei nan ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu mi ku yɛ bother gua̱dan tekɛ thi̱n? You should simply remove your army, your forces, then take them somewhere else. Don't know bia community, civilian bia kɛ intimidate, no, you support us. Gua̱th mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö thilɛ mi lät yɛn ɛ. Ku yɛn riɛmdiɛn ku yɛn ɛ lɛ cam kä kɛ force yɛn kɛ ni ɣöö la̱t ɛ lät kɔ. People are not a slave. Ci tam, we are in 21st century, for God's sake. Dee yɛn wake up. Ŋu ci mindset dun cɛ jiɛk nɔnɔ. So Nuɛri ci kɛn bi lɔŋ, bi na rɔ̱diɛn dhil com. But when it come gua̱th ti kɔn thi̱nɛ ɛn ɣöö ruac kɔn face to face. Kɛ tam ti kɔn thi̱nɛ ni. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö gaat Nuɛri bumkɛ. But mi wä kɔn ko̱r bä yɔ kä gaat Nuɛri kɔn ti dee wi̱c cia wä thi̱n bia ŋa̱c bä ɛn ɣöö ko̱r jaathin. So this is the time ɛn ɣöö Nuɛri ba ran dhil ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱n. It's not a time to sleep. Ci mɛ cä la̱r imɛndan mi ci ram kɛl cɛ tɛth cɛ gaat Nuɛri kɔn ci tɛth niɛn. You know, ci kɔn kɛ leny. Ɛ ko̱ canɛ duɔth tëëkä. No. But still we have some work to do. Kɔn i̱ diaal a tin ti kɔn kɛ la̱t mi bi kɔn ɛ la̱t. Ci ɣöö gɔaa i̱ lo̱ŋ dhɛ ram mi dan ci tɛth niɛn. No. Ɣöö tam ni mi kɛn ɛ kɔn ben ji̱ ram ɛmɔ, then you need to carry it on. So ci kɔn bi give up. Ji̱n gat Nuɛrä kiɛ wut Nuɛrä kiɛ nyin Nuɛrä kiɛ ciek Nuɛrä nɔmɔ kiɛ kuäär Nuɛrä nɔmɔni mi dɔ̱ŋ kɛn wi̱cdɛ kɛn jiäk kɛ yio̱w wɔnɛ ka̱n ni kɔk kɛ yio̱w kɛn lɔcdu. Ɛnɔ kɛn lɛl, kɛn ni wä darä. You know, kiɛ kɛn yio̱w kɛn kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ, 'cause this what will happen in the end of the day. Nɛy ti ŋuan nhɔk kɛn yio̱w, then wä dɔ̱ŋ dee kɛ community dee kɛn lɛ dee kɛ. I can tell you this. Min ni go̱r ben wä ji̱n cuŋni kɛɛl kɛ nɛɛku tin la Nuäärɛ tɔɔt tɔɔt ti nhɔk a jɛn wä dee Nuäär dɛr a guay. Ala mi lat kɔn mɛn tämɛ kɛ next 10 to 5 years kiɛ 5 to 10 years or 20 years bɛ Nuäär community bɛ jɛ gɛr. From the worst that we are living today to something worthy. Mi gɔaa bɛ kɔn naŋ kä mi gɔaa, ci bi naŋ kɔn kä mi jiäk. But mi wanɛ biɛt cɛ min go̱r kɛ jɛn ɔ kua kɔn silent. No, we need to keep talking. Ɛ wa raan ruacni ɛmɛn cäŋ ɛ daanɛ bi gua̱a̱du bɛ thuɔ̱k. Kɛ keeping quiet, by the way, mi ca ji̱ jiön ɛ ji̱n, cu bit cu ruac. We mean that nhɔk mi naan a la̱tkɛ, by the way. Nhɔk mi naan a la̱tkɛ gua̱a̱th ɛmɔ. But I can tell you, wa Kuoth Nhial ɛ, ɛnɔ, cäŋ ɛ second kɛn a la̱t kɛn ɛ jɛ mi ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn puɔ̱ny lat ɛ kua lar ɛ dɔ i̱ cu Kuoth cu lɔ̱ŋ, thilɛ Kuoth mi ci mi lɔ̱ŋ, Kuoth mi cɛ lɔ̱ŋ, which mean that everything, including all of us, dee nɛ riar ni walɛ thil ram mi mɔ dee tëëdɛ, mi dee tëk. Kuoth kɛnɛ mi lɔ̱ŋ for a second ci mi la lar kɛn ni ɛ waŋ kɛnɛ mi lɔ̱ŋ kɛ jɛ. The moment cɛ lɔ̱ŋ, which mean that kɔn diaal thilɛ mi cuali kɔn. So mi ku kɔn lɛ guic jɛni ala Kuoth Nhial ɛ jɛ ram dan rom kɔn thi̱n, jɛ ram dan jak kɔn ko banɛ ruac. So the moment cɛ dundɛ gɛk mi cɛ generator cɛ jɛ gɛk ji̱ ram mɔ, then belong. These people ti kɛn nyin kɛn kɛn kä gak, they continue with the job. So luaŋ dan tämɛ ɛn wä banɛ jɛ carry on kiɛ banɛ stop. But we choose to continue with the work. Kɔ jɛn work dan lɛt kɔnɛ. Mi ci ram kɛl cɛ lɛt kä ci gua̱a̱r cɛ ben cɛ thuɔ̱k, then the rest of you should continue. Ci a bi cuɔ̱ŋ kä ci ŋuŋ ŋuc cɛ wen ɛnɛ. No. Ɛn ɛmɛ ɛ lat mi ca kam kɔn kɛ kui̱ community kädan. So dee ni cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Ɛn walɛ, ɛ cäŋdan ɛn ba Dak Riɛk Macar ba jɛ luk jɛ. Ɛ la luk Riɛk Macar ba jɛ tuɔk ɛ yɔ kɛ 9:30 kiɛ 9:00. Ɛnɔnɔ ɛ bia guɔ̱ɔ̱r. Ɛn walɛ tëëkɛ rɛw ti bi tuɔɔk cɛ mɛ naan ku kɔl ɛ ŋa̱c ɛ rɛy luɔ̱k ɛmɔni. Ɛ bi na continue kä ɣöö ba Riɛk Macar ba jɛ lony kiɛ bi na continue naŋ kɛ Riɛk Macar kä thi̱ji̱n. Kɛ rɛw tin kɔn bi tuɔɔk kɛn walɛ kɛ ɣöö kɛn ca jiök gua̱a̱n ɣöö yɛn thilɛ yɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee yɛ Riɛk Macar dee yɛn ɛ lɛl dee yɛn ɛ yɛn kiɛ dee yɛn ɛ luk kiɛ dee yɛn ɛ woc kä position ɛ la first vice president thilɛ yɛ authority. Ɛ jɛn mi ku kɛn lɛ defend kä lawyer Kiir Mayardit ɛnɔ kä ca jɛ nhɔk ɛ nɛy tin kɔn ti la defend lawyer kä Riɛk Macar. Jɛn mi nɛn yɛn ani kɛ jɛn cäŋ yɛ dan i̱ ba ŋa̱t kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ luk kula Jɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ŋuɔk piny ɛn ɣöö bi kɛn wä guic kä tin kɔn ɛ ca la̱t. Either ba jɛ continue kiɛ ca jɛ bi continue, then bɛ kulɛ tuɔɔk ɛn wal cäŋ 29. So turning point ɛn walɛ ɛn ɣöö bi kɛn Riɛk Macar bi kɛn ɛ luk ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn peace agreement ci kɛn ɛ breach. Thil mi cɔal peace agreement. Okay, yɔ mi kɛn lar ɛn ɣöö ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca luk ca jɛ luk gua̱a̱n, then people ba cu continue kɛ peace. Jɛn ta̱a̱dan bi tuɔɔk. But problem jɛn ɛnɛ kɛn they are shifting blame naŋ kɛn ɛ wi̱i̱ Puot Kaŋ ala Minister of Petroleum. But banɛ jɛ wä jek kɛ gua̱a̱th ɛn bi ɣöö ŋu mi bi rɔɔdɛ la̱t. Guayɛ ɛni bia tekɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn wä bia jɔw mɛ bia jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn.